ยะระนาเตยะยะระนาตังกายะระนาติหุโตยะระนาเมตุงมาปองโตอัตตัตถะโยโจละสงโมยิชิโคมูโซภูเมยมันเลยอกระโดจายะกงโตปูสวนดาปนามะกองมูกุโตกันสีระนาตัตถะปัญญาวริยะโตจอกอนิฏฐะเบดันยะมันขะเต็งบวะไดบวะไดกินหล่อเหญิงยะกงดิเจ่ ฐานะทีละตมาติปัญญาจิ่นป่วยยะเตยา4บานิติกันตะทุฏฐานละเตยารุโกบวชมัจฉาจิ่นจันจุโกอัธุนัยยะกุณฑีภิเวทุกขะขันธ์ไญญะยะผิดโตนิพพานปรมัตโกอรหัตตโพปาลิญญังสอสวายะล้วยยอกล้วยเมมังอุปิล้วยไญญะบาสิ ဘုန်းကြီးတို့တရားနာပရိသတ်အပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဘုရားတန်ត្រာအဆက်ဆက်တဲ့ကနေမိတို့ပြုခဲ့တဲ့အကြောင်းကံတရားတွေရောင်ရလာတဲ့ဟောဒီခန္ဓာကိုယ်ရှိနေမနေဘူးလားရှိနေပါတယ်ဗျာအေးရှိနေရုပ်နဲ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကိုမိုးရပါမျက်လုံးနဲ့ကြည့်တော့အကောင်အထည်ပုံတန်းကြီးနေမြင်နေရတယ်ပေါ့နော်အဲဒီမိုးရပါမျက်လုံးနဲ့ကြည့်လို့မြင်ရတဲ့ဒ
ကိုယ်လုံးရုပ်တုံးရုပ်ဆိုင်ဆွဲယူစုကွင်ကိုနဲ့မဆိုင်တဲ့တေချာကြည့်လိုက်တော့ဓမ္မလမ်းစဉ်ကြကြတတိထာမိကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါရုပ်တရားတွေစုပေါင်းနေတဲ့ခန္ဓာကြီးနော်နန္တရားတွေစုပေါင်းနေတဲ့ခန္ဓာကြီးရုပ်သဘောနန္တဘောတွေစုပေါင်းလို့ဖြစ်လာတယ်ဆိုတာကလည်းဘုန်းကြီးတို့ဒါဓမ္မမျက်လုံးနဲ့ကြည့်မှရတယ်ကိုဓမ္မမျက်လုံးနဲ့ကြည့်ဖို့အော်တတိပညာနဲ့ရှင်းပြီး
ဒီလိုယူထားတဲ့အယူတွေကမဟုတ်ပါလားဆိုတာကိုပမေနေနေတိလာလိမ့်မယ်ပေါ့ဒါညံမြလုံးနဲ့ကြည့်တဲ့အခါကျတော့အတ္တဆိုတာရှာမရောက်ကိုယ်တဘောမဆောင်တဲ့ကိုယ်တဘောမပါတဲ့အနတ္တသဘောတွေပဲရှိတယ်ဆိုတာတွေ့လာလိမ့်မယ်ပေါ့ဖောင်းပြန်ပြပြမတားပါနိုင်တဲ့ကိုယ်ခန္ဓာကြီးမှာရှိတဲ့ရုပ်တဘာဝတွေနံတဘာဝတွေနာယီမလတ်မိနစ်မလတ်ဆိုတို့ ပျက်စီးနေကြတယ်ဖြစ်လာအစ်ဖြစ်လာလိုက်ပျက်စီးသွားလိုက်အစ်ဖြစ်လာလိုက်ပျက်စီးသွားလိုက်အစ်ဖြစ်လာလိုက်ပျက်စီးသွားလိုက်နေဒီလိုနေနေတဲ့သဘာဝကြီးကိုမပျက်စီးစေခြင်းတော့လဲသူကပျက်စီးနေတာကိုယ်အလိုဘာမှမပါဘူးကိုယ်အလိုမပါတဲ့အတွက်ကြောင့်အရင်ကငါးငါးနဲ့အတ္တဆွဲကြီးစွာနဲ့ပြောခဲ့တာတွေကတကယ်တော့မှားပါလားဆိုတာသိလာလိမ့်မယ်အနတ္တသဘောတွေပေါက်လာလိမ့်မယ်ပေါ့အဲ့လိုအနတ္တခ
Agune Yadu Anari Bluba Ginini at the Tay Dujay Pinavise Uno Tumwa Amakanja Mashiu, Didi Chame Mao, K
Dine, Lubontana, Lubama, eh. Shunan Dajazwana, a jigab genita, the Tibuja genita, Sodo Leve, or a Babun Jadwara, she did ago to Ama Kanjamashi, Nalumbe Mangalo, Nalumbe Mangalo, so the Ribbenya, she tabby, Kokanago, the mammy alone, and Jida Yamebo. Tamulu Poyido, Kokanago, the mammy alone, and Jida, a good day, mommy, manami, seminilla, or daytime, Davido. Kukanago the Dibinya line Chija Unzo Alon Chandare Ria Bulin in a Tanya Tadon Tada and Itali Shibisi Yamna Dara Lita Mimiru Atabain Kanaguli Pyongyong Lita Lanapa Bombo Dinta Sigule Shota Mialo Ali Chata Laja Atago Pimina Mamashu Tadidi Mienio Batama When you win Larago, we man the own three tabi G, Tolly Todoragula, to a man the own three lit tabido G. ဝင်လေအယုံဝင်တိုင်းဝင်တိုင်းတည်နေတယ်ထွက်လေထွက်တိုင်းထွက်တိုင်းထွက်တိုင်းတည်နေတော့တတိလေးမြင်လာတဲ့အခါကျရင်ခန္ဓာအရှိတဘောလေးတွေတည်လာလိမ့်မယ်ဝင်လေဝင်တဲ့အခါထွက်လေထွက်သွားတဲ့အခါမှာယောဂီတွေနှကောင်းဝါမှာလေးလေးတွေ့မှုထိမှုဆိုတဲ့သဘောလေးကိုပေါ်ဆဲမှာတည်အောင်ကြည်လေးလေးတိုးသွားတာထိသွားတာဒါမျိုးလေးတွေ့ရင်တွေ့မယ်အေးကနေနှွေးကနေပေါ်သွားတာလေးတွေ့ရင်တွေ့မယ်ပေါ်လာတဲ့သ
ဝင်လေခိုင်မှာပေါ်လာတယ်တူမှုထင်မှုသဘောတရားလေးကိုမိမိတို့အရှုစီလေးနဲ့တက်အောင်ရှုနေတယ်အဲ့တော့တူသွားထိသွားတဲ့သဘောလေးရဲ့ဒီသဘောလေးကိုသိနေတဲ့အတီလေးရဲ့နှစ်ခုရှိနေတာရှုနေနေကွယ်ကွယ်ပြားပြားလေးတည်သွားမစေထွက်လေထွက်ခိုင်မှာတဲ့လေလေးရဲ့တူမှုထင်မှုသဘောလေးနှကောင်းဝါမှာပေါ်နေလိမ့်မယ်ပေါ်တဲ့ဒီတူမှုထင်မှုသဘောလေးနေ ဒီပေါ်ရကိုတည်နေတဲ့အရှုစီလေးရဲ့လေကွယ်ကွယ်ပြပြလေးတွေ့ပါစေ။ဒီစီရနဲ့တိတာဒီနှစ်ခုကိုအရှုဉဏ်ထဲမှာရှင်းသွားဖို့လိုတယ်။
ပေါ်တိုင်းပေါ်တိုင်းသဘောလေးမှာပေါ်ကိုင်းကိုအရှုစင်းနေပြစုံပန်တဲ့ဒိဋ္ဌိကြောင့်သတိလေးထားနေယောဂီတို့ရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာတိစီယသဘောလေးနဲ့တိတတဲ့သဘောလေးဒါပဲတွေ့နေလိမ့်မယ်ဗောအကောင်တဲ့ပုံတိုင်းယောက်ျားမိမဆရာမတွေ့တော့ထောင်ပေါ်စရာသဘောလေးနဲ့ကိုအတိအရှုစီလေးတဲ့အောင်သတိလေးထားပြီးတော့ပဲရှု ပေါ်လာရင်ပေါ်လာရင်အရှုခံတရားလေးတွေလည်းပေါ်ပြီးတာနဲ့ချုပ်တော့သွားတာတွေ့လိမ့်မယ်ဒီသဘောလေးကိုရှုနေတဲ့အရှုစိတ်လေးတွေပဲပေါ်လာတာကိုရှုမှတ်ပြီးသူလည်းချုပ်တော့သွားနောက်အတင့်သဘောလေးပေါ်လာပေါ်လာတဲ့အတင့်သဘောလေးကိုတည်တဲ့အတ္တိစိတ်လေးလည်းအတင့်ပေါ်လာပြန်ဒီအရှုခံတရားလေးချုပ်တော့သွားတဲ့အခါမှာဒီတရားကိုရှုနေတဲ့အရှုစိတ်လေးတွေချုပ်တော့သွားတာတွေ့လာလိမ့်မယ် ကိုယ်ကတမင်ဖြစ်အောင်လဲလို့ရတာမဟုတ်ဘူးဖြစ်အောင်လဲလို့ရတာမဟုတ်ဘူးပေါ်စင်းတရားလေးမှာကိုယ်တတိထားနိုင်မယ်ဆိုရင်သူဖြစ်တဲ့ပြတဲ့လက္ခဏာလေးဟာကိုယ်အရှုညာထဲမှာရှင်းရှင်းလင်းလင်းလေးတွေ့လာလိမ့်မယ်တောင်သူအရှိတရားလေးမြင်အောင်ကြည့်တစ္ဆာညာဆိုတာခန္ဓာအရှိတရားကိုရှိတဲ့တိုင်သိနေတာကိုတစ္ဆာညာလို့ဆိုတယ်တောင်မှန်ကန်တော့ဒီလေးရအောင်ပေါ်စင်းတရားလေးနဲ့ကိုယ်အတိလေးန
ဝဇင်းတော်တရားလေးမှာပြစ္ဆုပန်တဲ့တဲ့အရှုစီလေးနဲ့တဲ့အောင်ရှုနေရောက်ခင်မှာဘုံတရာအကောင်းထဲတန်တန်တွတ်လေးဆိုတာမမြင်ပဲနဲ့ပိုတဲ့တရားပျက်စီးသွားတာရဲ့ပိုတာကိုတည်တဲ့အရှုစီလေးပျက်စီးသွားတဲ့ဒါပဲတွေ့လာတော့အာကိုစရာခိုင်အာကိုစရာဒီဘာမှမရှိဘူးပျက်စီးနေတဲ့တရားပါလားဆိုတာရှုနေရင်သဘောပေါက်လာလိမ့်မယ်အရှုညာရင်လာလေဒီသဘောလေးကိုနားလည်လာလေပဲ အဲ့တော့အမှန်တော်တရားလေးတွေတည်လာမယ်ပေါ့ခန္ဓာကိုယ်လုံးရုပ်တုံးရုပ်ဆိုင်ဆွဲယူစုခွင့်ကိုယ်နဲ့မဆိုင်တဲ့ကိုယ်ကမပျက်စီးစေခြင်းတော့လဲသူ့တဘာဝလျှောက်ပျက်စီးပြီးတော့သွားတာတွေကိုမပျက်စီးခြင်းတာတွေဖြစ်နေဖြစ်စီးခြင်းတာတွေမဖြစ်တာတွေဒါမျိုးတွေကလည်းဒီခန္ဓာမှာရှိနေပါလားဆိုတာကိုကိုယ်ရဲ့ဉာဏ်မြင်တည်လာတဲ့ယောဂီတို့ဆင်မှာဒီခန္ဓာကြီးအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်
ပြောင်းပြန်ပြန်မတ္တပါနိုင်အနတ္တမัจ္ဇကုမပိုင်းနဲ့ဖြစ်လာတဲ့တရားတွေပျက်စီးသွားတာမပျက်စီးပါနဲ့မိမိကိုယ်တိုင်တရားစီလို့မရတဲ့တရားတွေဆိုတာကိုယ်တိုင်သိလာလိမ့်မယ်ပေါ့အဲ့လိုအတိမန္တေရလာလို့ရှင်မိမိတို့ဖြစ်နေပြနေတဲ့ခန္ဓာကြီးရဲ့ပုံမှာတွေ့တာမမောကံ့ညစ်တဲ့အကြောင်းတမှုရိယဆိုတဲ့တရားတွေကျင်းသွားလိမ့်မယ်ပေါ့ဒီလိုအကြောင်းတမှုရိယတွေငြိမ့်သွားမယ်ဆိုရင်အကျိ
ဒုက္ခတရားတွေချုပ်ငြိမှုတတိပညာရှိတာပြီးမိမိတို့ရရှိထားတဲ့ခန္ဓာကြီးကိုဓမ္မမြေလုံးလေးနဲ့ကိုယ်စီကိုယ်ငါကြည့်ပြီးတော့နေကြတာအလုံးအဋ္ဌိဌာန်တာတဲ့ဆယ်မိနစ်ဆိုတဲ့တစ်ထိုင်တစ်ချိန်ပြည့်ခဲ့ပြီးမှပြောင်းစဲပြင်ဆင်မှလည်းအတိညာရအောင်ရှုမှတ်ပွားများရင်ဖြည်းဖြည်းတတ်တာပြောင်းကြပညာရွှေ့ကြရအောင် ကျင့်ကြံပွားများအထောက်အထားတဲ့ကုသိုလ်တွေအမြတ်ဝေချာရန်အတွက်ဤသို့ညာသူပြည့်အောင်အလုံးလိုက်ဆူကြစို့ဤသို့ပြုရာအနာမနေဒါနာသီလ
Bhavanahu Miyagau Mugo Mibasaya Nyadagane Shemaraza Indandaga Sazwa Odo Pondong Zadi Pshibhye Dhamya Tadawa Nandaru A Yajya Bhase Amya Wei Togudala Myabho Nyago Amya Yayue Chanda Jadi Pshijya Bhase Gondo Amya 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 Shura Mujya Bhagolo Tadu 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 Halo Jaya Damya Amya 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 Shura Mujya Bhagolo Tadu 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 Halo Jaya Damya Amya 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 Yura Mujya Bhagolo Ta-adu, ta-adu, ta-adu Yeni Dei Nada Naro Ni Natao Ngaya Ngasa Chauku Ni Ludo Ha Gwasa Dagadi Tao Ndong Ya Kunasa Legu Ni Udu Himanda Saungla Yadi Nado La San Sanaya Karene Natao Ndasa Nakuni Dizimbala Nasa Ngayani Nyajangala Yango Ndain Ditaji Lada Myone Sashilam Midazu Mya I Dhamma Dana Amada Dana Mya Kaumugu Achongbiwe Hoja Ado Seita Byubyen Nibban Wendeyado Didiyarogo Mohomi Manami Sheuzwa Daya Bhain Shem Jindho Mure Asin Daya Dung Lo Gato Da Tabi Nyu Mya Swa Bhyaya Shem Guru Mya Gu Ayong Byuga Shikho Jinyo Jaya Ndwa Daya Na Parita Abang Dura Gondo Alung La Uchi Dhanja Narada Bho Ne Ke Du Bwe Du Deinda Parami Namami Dira Da Naisam Bure Dwa Agado Vara Narada bho negedu bhuedu deinda bharami Namama dhirada naisam buridva agado varam Yo narada bho sadi ana vidyahu dhompyate lenke dwenwe Nime yathang chiwa yongdo thaimbyam shantan shumakhan aung Tauliyan thompa gongbaun khadi naraoga jempyam yaddi Anegedu Deindangade Genkhambuyam Dwayi Miya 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 La Gungdong Pawedu Neidong Miendong Ya Bungdo Jajyong Namiya Bungboa Do Nai Deindabharami Dana Asa Miya La Boye Dongse Anyi Kadeng Gungdong Barmiro Miya Dogong Pure Dwa Biyamadana Yiga Malaya Shwenlan Jibhyu Sivu Bhyajino Mughe Biwe Agadho Dhandu Bama Miyadu Ngaro Jau Lama Yabhi Naiban Jigo Mami Bekwa Sinha Swabin Jualaro Mughe Yababe I Waran Parami Jwe Dagi Nuehu Lue Tensha Myo Abhye Mabhyane Samye Miyadho Mua Bithando Waran luna bhyama tadawadu lunswa limya daungta abhithando Tam naradaban naudu maya daunglu bahu narao gato bhyashin guru miyako Aham vresa gotanda nyoma malo naime dale lebhye Sinya daukha khani hato ajo naudi Naisa minisa gan saimangame ayun swaiviya miyamabhya Tirada Badong Yauhan Nau Sambandhi Kisandhiya Ugaung Yaranabhyen Namami Manashenda Gomya Swago Saimha Yisu Dada Mugwe
Jinu wanda shego nyoba ishimaya. Mayam brisa wo danda nyoba. Malonai bedele lebe. Seye doka kani jaya gongdo daro domiro rodi. Nisa minisagan saimanga be ayun suayu amye mabia. Tira da bado yauhan. No sombandi kisandia ugaun yaranabjin. Namama manashenda gomya swago seima yizu dada miyue. Jinu wanda sheko unyo jaba gong I miya swabhaya. Hello, tatang tata thambi na jaja badro kongdo. Tini ya badia naya marele. Sego biubien neibang wien. Hey, unaruma tia dong duare tim vale bare. Udoki tandran hai poindu barele unaruma. Lidisa didana tia rugu imida sirina tabi chulega briza garu piensra. Chak duara shi. Neibangu yaude, neibangu yaude, yaude, sura tesa daya di mima yaume. Padi mima yaume. ติสสะเตยะဆိုတာအမှန်တရားနော်အေးအမှန်တရားဒီติสสะတရားသိတယ်သိတယ်ဆိုတာကအေးယိုယိုနေယိုနေစင်တိုင်းနေလို့တော့မသိနိုင်ဘူးပေါ့နော်အတိညာနေရင့်ကြလာအောင်သတိတရားတွေအားကောင်းလာအောင်လို့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဓာတ်ကိုမပြုတ်ပြင်ရဘူးလားအဲဒီစိတ်ဓာတ်ကိုပြုတ်ပြင်မှာအတိညာနေရင့်ကြလာမှာติสสะတရားသိမြင်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်ကြရတယ်ပေါ့ဩဘုန်းကြီးတို့ ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဘုရားကိုရောမြတ်နဲ့တကွာတပည့်တော်ကရဟန္တာအရှင်မြတ်ကြီးတွေဆိုရင်အခုနိဗ္ဗာန်ဝင်ဆံမသွားကြဘူးလားအေးအဲ့နိဗ္ဗာန်ဘာလို့ဝင်ဆံသွားကြတာလဲဆိုတော့ငကိုတုံးကသူတို့လဲယောဂီတို့ဘုန်းကြီးတို့တာမန်ပဲနော်တာမန်သိတယ်ပဲရှိကြတာအေးအတိညာနေရင့်ကြတဲ့ရင့်ကြသွားအောင်စိတ်ဓာတ်တွေကိုပြုပြင်လာခဲ့တယ်ကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပြုပြင်ပြုပြ
ဒီလေးတင်ချင်းနဲ့ကဘာတသိန်းကကြီးအဲ့ဒီလောက်ကျင့်ကြရတယ်ဒီလေးတင်ချင်းနဲ့ကဘာတသိန်းလောက်အတွင်းမှာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်အလောင်းတော်ပဲရှိသေးတာဘုရားမဖြစ်သေးဘူး ไอ้อลองတော့บัวเนี่ยบารีลุกขึ้นตาเลยสรุปอ๋ออัจฉิณเตียรี่จิ้งเกเรหลูเปียวอ่ะเลยมั้ยบ่สิทธิ์สิทธิ์ได้สิ้นเจตระสิ้นเจอองสิ้นเจตระสิ้นเจอองจิ้นตรงจิ้นตรงมีลาเกเรด้วยจองอ๋อนอกซ้องเนาะสิทธิ์ตะเนี่ยอุทุเทยอกสิ้นเจตัวเลยกูพะยาเปี่ยวเนาะสิทธิ์ตะก็อุทุเทยอกสิ้นเจตัวเลยเอ้สิทธิ์ตะนี่ก็ไม่สิ้นเจผู้ส่วนยังกายกันลุ่ยเด็ดเลยไม่สิ้นเจตัวรู้วิสีกันเปียวสู่หมู่ฤทธิ์เลยไม่
lade, midari, grunari, gain lade, kajero, gomne, loya lady, piladevo, or no gabulades, gari, ale, gomneida, sit daddy, a singe ladu. Kose dega, messenger, a lobari, a young ajine, tumia bisi, madia, loyen, a sick day, tumia go, dachem, chechen, ne such an a sick daddy. I say that the gain lade, kayagan, loya di ala magondo, tumia bisi, mea yada, nina, human, tapia, bido, human, change out mirror, human, cobido, human, damuri, pila. Kayagani Magondo. Tonaya Alulabiro and Nine Jim at the Mepchame, no Galebe, Gendan as Gari Biome, Surabjelarebo. I do a deep book of Bissu Bale, Magondalu, Tandra Maleve to Magonda, say that the Jamur Magonda, a Julia, Lubila, Umebo. I do Poino, say that the Saint Jemma Chandame, you the Bob Tayam. Tayam Poino, Miswa Biash and Gromega, say Dan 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 Duca one, Dan Dan Yenji on Tombiavi, Soma, Davido, Satan, Sadi, Duca one, Luchanda, Nachanda, Nibban Chanda, Sura Chanda, Rigo, Peter Babi Chanda, and Hugo, Bida, Sura, the hero, Yenji, the Sega, Bida, Yenji, the Sega, Bida, the Sura, Mayenji, the Sega, Yanzane, Sega, Chanda, Duca, Mobida, Busura, Dibbe, Bolonidebo. Lesson Yogro Chanda Jin or do Seda Yinji on Seda Sinjiono Dodi, Chindunya Mabalo Nale Yame
စိတ်တက်ကိုစိတ်တက်ယဉ်ကျေးတယ်ဆိုတာအဲကိုမယဉ်ကျေးတဲ့စိတ်တက်လေးယဉ်ကျေးအောင်လုပ်တယ်ဆိုတာနေ့စဉ်ကိုစိတ်ဖြစ်စဉ်လေးသတိထားတာပြီးကြည့်ပေါ့လောဘတွေပြန်မတရားသူများပစ္စည်းမတရားလိုချင်တဲ့လောဘစိတ်တွေဖြစ်နေစဟာငါစိတ်မစင်ကြဘူးဒီလိုလေးသိရတယ်အဲသူများကိုတတ်ခြင်းဖြစ်ခြင်းနဲ့အနိုင်ကျင့်ခြင်းနဲ့ရက်ဆက်ခြင်းနဲ့ဆိုတော့စိတ်တွေပေါ်ပေါက်လာရင်ဒီစိတ်
ပညာဆိုတဲ့တရားလဲပါလာလိုက်မယ်တတိပညာဆိုတဲ့တရားတွေအကောင်းလာရင်စိတ်တည်းတွေကစင်ကြယ်စင်ကြယ်လာလိမ့်မယ်တဲ့ဒါတရားအထုတ်ခြင်းတမျိုးပဲအေးတရားအထုတ်တယ်ဆိုတာအဲ့လိုကိုယ်ခန္ဓာရဲ့ဖြစ်စဉ်တွေသိအောင်ကြည့်နေရတာဆေးရဲ့ဖြစ်စဉ်တွေသိအောင်ကြည့်ရတယ်ရုပ်တရားရဲ့ဖြစ်စဉ်တွေသိအောင်တတိထားပြီးကြည့်နေရတယ်ပေါ့ဘုရားတိုင်းဘုရားတိုင်းမှာဒီလိုပြုပြင်ပြုပြင်ပြီးတ
ပြန်ရှင်ကရောမြတ်ကြီးရမြတ်ကိုကိုယ်တိုင်လည်းပဲဒီလိုပြုပြင်ပြီးတော့အထုတ်တဲ့ရောက်ပြီးတော့ချမ်းသာဒုက္ခတွေရရှိသွားတယ်လို့တတ္တဝဝိနေမြတ်ဘုရားကိုလည်းပဲချမ်းသာဒုက္ခတွေရပါစေဆိုပြီးတော့ပြုပြင်ဖို့ရနိလန်းတွေကိုဟောကြားခဲ့တာပဲတဲ့မပြုပြင်ရင်ဘာမှမကောင်းဘူးပေါ့ကိုနေစဉ်နေစဉ်သုံးနေတဲ့အခုယောဂီတို့ကြည့်ပေါ့ကိုစီးနေတဲ့ကားလေးတွေလည်းမကြမ်းမကြပြုပြင်ပေးရတယ
ဒီခုတ်ဆရာတက်ဆရာဒါလေးတွေဆိုရင်လည်းမကြမကြပြုပြင်ပေးရတို့ကြတာအသွားလိတ်သွားပြန်ပြီတွေးပေးရတယ်ပြင်ပေးရတယ်ဓာမျိုးတွေရှိပါတယ်ကိုနေတဲ့အိမ်လေးလည်းကြည့်ပါမကြမကြပြင်ပေးရတယ်တို့ကြဟိုနာအမိုးကမိုးရိုးလို့တို့ကြကြတော့ကြံငယ်လေးကမကောင်းလို့ဩမကောင်းတော့မကောင်းတဲ့အတိုင်းဒီတိုင်းထားမယ်ဆိုရင်ဘလို့မှသုံးရမှာမဟုတ်တော့အဲ့လိုပြုပြင်ပေးရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကောင်းပြုပြ
ကိုယ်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 
jari pin jari. Sit daddy yin jin la deca, come and lose your lady pin la jari bo. Hey, and I don't want to point up Piashin Gromaya, Piapi, Yom deca, Mani Mana de Yari, Hoja Gere Sura, Tatawari, Chanda, Sijin Lolo, Ludio the Bob out Hayami. And I don't point up Piashin Gromia, Tato Tenja, Shiro Mudin and Kadaba. Tao Timu Zero and Shu Jom Najima, the then don't know Musi and Kadunga. And a nizin nizin deari hoja soma nido. Piashin grumme jongo lala bi deana nide de kaidiawa. Deari nava miado, do sit deca, beyond noare. Tra deariat, a carino, pubido tatan lari. Oh, sit daddy beyond noarevo, deane, deana, vido sit daddy, bubian noare. Tra dea tatan, lujin dunyan zaidi bonaro, Piashin grumme go shouting. Tiana Bideka, Meswabia, Napianga, and Isai Konya Dindai. The Biro, Ingiama, Meswabian, and Doga Dangaro, Shimia, and a son of Luga, Chimimba, Pia, you shout Duari. Oh. Tabale, Gone and see Lily, Win Lareka, Gone and Luya Lady, you loachin Lare. Together, you do the Radiari, Mapa Wuso, and you loya to loachin Mamo. Together, do say Sima, Lobari, Pinime, Lobari, Aji, Pinia, Dodari, Pinime, so you do a logo, Lone Mamo. สิทธิ์ลิบ่งดอรลุ่ยเลยก็บ่งดวายไอ้รอมเมษวาพยาศิงกรมเมฆก็เลยตุ้นซ้อนซาเป็นเอากรมเมฆจี้อ่ะลักษณะมูไลเอาเนี่ยนั่นน่ะโมดอเลี้ยงเอาดอกพยาเนี่ยเด็กกว่าตั้งอารมณ์เชื่อเมียเมียที่ดีกายเองก็ซ้อนซาจวดวายเลยซ้อนซาจวดเตยเทียดีมะก้าวคนเยอะเด่นเองจวดวายตัวคนเยอะเป็นทารากูน้าวส่งยาเยาเด็กข้าเจ้าที่ดีกายตัวลูดันไล่ด่าตบมาบริกขาระด่านาเร่ ปริกขระอสงลุดันเลยเนี่ยเต็งกันดีตบิดดีสเปนยิ่งเด็ดดารีโออัจฉริอัดดีสมมติไอ้ปริกขระชิบะไอ้ลูกอสงลุดันไล่
ตะเปญะตะสุเรโกหลุดันน่ะโบนอกโดบากะตังฆาริกูบาหลุดันไล่ตาโกตระเดยะกะไต่ต้นนี่ล่ะไอ้ดอกบ้อยน่ะปริตัยสิ้นซาอยู่ดิละอมญาญีตูหลุดันน่ะมะกုံมูล่ะซอกုံน่อกုံเด้บาริกုံตั้วดาแลยันติမျိုး 5 บาเนี่ยสัสสันเนี่ยปิสิอุษาริรอตูณะลุงตามะเก่งปิรอจ่ายยิ่ขะเด้อ๋อยันติမျိုး 5 ไอ้เหรอดีโลกုံตั้วอยู่เมย์โลปิสิองค์สารีกုံตั้วอยู่เมย์ตู่วันแน่ล่ะสรว่ามะเนวมีหลองโลกုံตั้วอยู่เนาะวันแน่มาเวอ้ายีเพชรสีโลกုံตั้วเดวันแน่มาเวอานาปัญญ์เนี่ยอานาเนี่ยเต้งเองเนี่ยตู่วันแน่ตั้วมาเวมันจောက်หลุดาไม่ပြောให้เสียมันตะแกจิ้นน่ะมากูวันแน่มาอะกูတော့พญาเนี่ยตะกว่าตังกาတော့อัศเมียนๆกูตู่หลุดั้นไล่ยะโลดีปิสิองค์สารีกုံตั้วอยู่เมย์วันแน่ล่ะสรแล้ววันมะเนวปู่ร้องมาจิ้นน่ะตีเด้อ้ายะตั้ว
ကိုအသက်ကိုဆုံပြီးတော့မှလှူဒန်းခဲ့ကြသည်တဲ့တခါကြီးတဲ့ဟောဖရာဒီလိုမိတ်လားရှေးကသူတို့ကောင်းနေတယ်ပစ္စည်းတွေမကောအသက်ပါဆုံလှူနေတယ်ဘာလို့အသက်ကိုဆုံတာလဲလူတိုင်းလူတိုင်းကကိုယ်အသက်ကိုမြတ်လို့ကြတာပဲတရားမှာကြောက်တာပဲဒါပေမဲ့သူစိတ်တည်းလေးကကိန်းနေတာကဩဒီလှူတဲ့တန်းနေဆိုတာကောင်းတဲ့အလုပ်လို့သူကဒီလိုသိထားတာဟုတ်အင်မတန်ကောင်းတဲ့အလုပ်လို့သိလာနေ ကျုံကြည်ရတဲ့ဓာရရရအကောင်းလာတဲ့တော့ကြောင့်အေးအသက်ကိုယ်တော်မှလှူယွန်းနေအသက်ဆုံပြီးတော့လှူရဲတယ်အဲ့တော့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ရဲ့ဒီလိုမိန့်ကြားတဲ့အနန္တမှာတန်ဃာတော်အရှင်မြတ်ဒီလဲရှိနေတယ်ဒီတကကြီးကလည်းရှိနေတော့ဩဒီတကကြီးကရှောက်တာမြတ်စွာဘုရားရှေးတုန်းကသူတို့ကောင်းမြတ်ဟာအသက်ဆုံပြီးတော့ဘယ်လိုများလှူဒန်းတော်မူခဲ့ကြပါတယ်လဲဘုရားလို့ရှောက်ထားတဲ့အခါကျတော့ဘုရားရ
Nibban, so we call a don't mashi. A good point of yogi or piso, mamma, yaw need it. Pega la leso in a tape waga la jarabe. Oh, digani, they be in bedwa umre, and nakabwa dwa umabe. Tilly magong de machema, I do the boa vidua, young le biro la gejare, boari, lili jaja ume. A yada boari malako, lojene boa yada las role, maya nine boot. ကိုလိုချင်တဲ့ဘဝရလာဆိုတော့မရနိုင်ဘူးကိုအကြောင်းနဲ့လျော်ညီစွာပဲရမှာမယ်ကိုပြုခဲ့တဲ့ကာယကံအကြောင်းဝစီကံအကြောင်းမနောကံအကြောင်းတွေကမကောင်းဘူးဆိုရင်လည်းညံ့တဲ့ဘဝတွေရကြလိမ့်မယ်တို့သဘောပေါက်ထားရမယ်ကိုပြုလုပ်နေတဲ့ကာယကံမှုဝစီကံမှုတွေမနောကံမှုတွေကစင်ကြယ်တဲ့တန့်ရှင်းတဲ့ကောင်းမွန်တဲ့ဆိုရင်ဒါအထက်တန်းကြတဲ့ဘဝတွေရကြလိမ့်မယ်အဲ့တော့ကိုယ်ကိုယ်ဆုံးဖြတ
ကိုယ်တော်မြတ်စွာဘုရားကမိပြီကိုတော်မြတ်အတိတ်အကြောင်းရာတွေဟောပြတယ်။ ကျန်တာပရိသတ်တွေရှောက်ထားတော့ကြောင့်ဟောပြတယ်။အတိတ်ဝေးစွာရှေးခါတုန်းကတဲ့ငါဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ဒီဘုရားပြဖို့ရပါရမီဖြစ်ခဲ့စဉ်အခါတခုသောဘဝမှာဖြစ်တဲ့အဲ့ဒိဋ္ဌိဆံဘဝမှာဖြစ်ခဲ့တယ်တဲ့။ယုံမျိုးမှာဖြစ်ခဲ့တယ်တဲ့။ဗာမျိုးမှာဖြစ်ခဲ့တဲ့။ပရိသတ်နော်။ဘုရုဖြစ်တာလဲဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့ဘုရားအလောင်းကြီးဖြစ်ခဲ့တာ။အေး။ကြည်စမ်း အထုတ်တိတ်ရောက်တပ္ပညုတာရွှေညံတော်တကင်ဘုရားရှင်ပြည့်မြတ်ပုဂ္ဂိုလ်ကယုံမျိုးမှာဖြစ်ရသေးတယ်အလောင်းတော်ဘုရားမှာတော့ဒီလိုပဲကျင်လည်နေရတယ်ဗောဟိုအပေါ်ရောက်လိုက်အောက်ရောက်လိုက်နေဘုရားဒီအဲ့လိုဘုရားကနေဘုရားဖြစ်လာတယ်ဆိုတာဘာကြောင့်ဖြစ်လာတယ်ဒါစဉ်းစားရမယ်ဗောပြုတ်ပြင်ခဲ့လို့လို့သဘောပေါက်ထားရအထက်တန်းကြောက်အောင်ပြုတ်ပြင်ပြုတ်ပြင်တော့လာခဲ့တယ်အထုသဖြင
ဒီကံလေးလဲကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပြုမြင်ပြီးတော့လာခဲ့တယ်ကူဒီလိုသဘောပေါက်ထားရမယ်အဲဒီယုံမျိုးမှဖြစ်လာတော့
ยงสุเนี่ยตัตตวะต้อเนี่ยมาเจ็ดซ่าน่ะปิสันตรียัวจีเนี่ยมะลั่นมะกันนามาตองญีตองชื่อไอ้ตองจีต้อเนี่ยมาที่ยงเลียณีเลยนี่တော့ဒီยงเลียตู้ตะกองเนี่ยมะกะหูตู้มาอภ่อชื่อนี่เหมี่ยวกาตะกองผ่านกะตะกองมีกุยกะตะกองที่ยงเนี่ยป้องတော့อาลังป้อง 4 ตัตตวะ4กองอตุรุณีจ่าเอ้ยอตุณีจ่าได้อาการจ้ะรอเตะจ่าได้ตะกองเนี่ยตะกองตรุอีเย็นท่องจ่าได้สรว่าไม่ใช่จ่ากูเลยไอ้ดอขึ้นไหนบ่มาล่ะรู้ต้วยเสียจี้บ่ดิอกูนี่บ่งนี่ฮอดิเตียกั่วมาเนี่ยยုံตะกองเย็นคุยตะกองเย็นดิลောက်ไปท่านักกองไปท่าอัญญ์มาท่าเนี่ยหลุบไปจี้ว่ะล่ะบ่ผิดกုံมาเลยสรเนาะไก่จ่าขุ่จ่าผิดกုံจ่ามาบ่ เอ้ทุ่มมายงเหยี่ยวเหยี่ยวเผ่นเหยี่ยวมีกุ้ยเอ้ตัตตวะ4กองอตุณีจะได้เตะดิบาลุตรุเตะนี่ดาเลยเอ้ตัมมันปกกุรินโพดาอะล้องดอดิยงกพะยาอะล้องพะยาเพ็ญเมปกกุเอ้เหมี่ยวกอะศีลตารีพุทธากุรุเมผิดลาเมปกกุอะล้องดอดิเหมี่ยวกอะรออะศีลมามักกุลันอะล้องเผ่นกอรออะศีลอานันดาอะล้องเอ้อะล้องดอดิไอ้มาตั้วสุ ဘဝတန္တရာအဆက်ဆက်တဲကသူတို့စိတ်ဓာတ်တွေပြင်လာခဲ့တယ်စိတ်ဓာတ်တွေပြင်ကလည်းကောင်းတဲ့တရားတွေနဲ့ပြင်လာခဲ့တဲ့တော့ကြောင့်စိတ်ဓာတ်တွေယဉ်ကျေးပြီးတော့လာခဲ့တာဩတရိစ္ဆာန်ဘုရားရောက်သွားတာတော့မှသူတို့စိတ်ဓာတ်လေးကယဉ်ကျေးသွားကြတယ်တဲ့ကြတယ်အေးအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ပြိဿစဉ်းစားကြည့်ဩစိတ်ဓာတ်ယဉ်ကျေးလို့တဲ့သွားတာပဲသူတို့ကောင်းတရားလေးတွေကိမ့်သွားလို့အတိတ်
ဒီနေ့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 ဒ
chen la. Tru gong lan zhen ma ho de lan zhen ma yu guo ma lai chen wu bo. Tam la gu pian ye miao ye mi gu ye yong ye. Ta bang wa a pin o te de gong ni mo. Taim ma tru te ong ni ja de. Peru an te ong lu bi la da le sura tru ye sik da de bo. Sik da de ga yin ji ti mu ni de te ni ja de. ไอ้หลออป้องพั่วเนี่ยณีลาลูกศีลเนาะพ่อพี่น้องปริตตกาตาข้องส่งสรุปอัลลุอัลลาเตยเอาแท้ณีเนาะโอ้กูตัวบ่เวอายากูลุกขึ้นอ่ะลุกณีจ๋าเลยบ่เอ้อป้องอะเทนเนี่ยอพั่วซีเนี่ยณีลาพี่ส่วนข้องส่งสรุปอัลลุอัลลาเตอะนายกาวินัตตันติณัตตันติบุนายกาอะนายกาวินัตตันติข้องส่งไม่ใช่เนี่ยญาฐานะดิมาเลยเป็ดซีดัดเด้เนี่ยพะโยพะยะอะไถไม่ใช่กูบ่ นัตตันติบหุนายกะไอ้ข้องส่งนี่ก็มะหานี่รู้สิเนี่ยอะเป็ดซีดัดเลยลุกตะคู่อ่ะถ้าตบบ่ปอกยามเลยข้องส่งว่าชีติเนี่ยเราไปชื่ออ่ะแต่ชื่อว่าข้องส่งตัวอ๋อตัวอะไรอเมยดีอะไรอเมยตัวอะไรอานาดีอะไรอานาเนี่ยช่องตรงนี่แหละอ๋อบดุอเมยบดุอานานากามะไม่ติดอกอกลงตะยะย่าเราอัจฉิญอานาลุดาเนี่ยปฏิญาณฤทธิ์ชุบจ๋าฤทธิ์ได้กูถ้าข้องส่งไม่อ่ะลุอานายกะวินัตตันติไอ้ข้องส่งไม่ใช่รู้ส่วนเลยเว้ย พยูพยาดิเปลี่ยนอถิงกูไม่ใช่ดอกเทมิเทียนดิอมาลุ่ยดิก็มาเกดิแต่มากองส่งตัวชื่อเล่นเราชื่ออะไรบ่อะกูดิตัดดวงเลี้ยงอดุนีจะได้กับกองส่งบรุเตียนเลยสรยงกูกองส่งเตียนเลยพยาลองยงเมงกูกองส่งเตียนจะไอ้เราปุ่นยาเส้นซาจีดิที่พยาลองยงเมงกูกองส่งเตียนเลยสุราไอ้ยงมากะพ่อยนูอสวยเลยไม่ใช่กู ตัดดวงกายตัดเด็ดเด็ดสุดเด็ดสุดเอาใส่ดีเลยไม่ใช่กูคุยเสียจูเลยไม่ใช่กูเอ้ตัดดวงอะไรกูอัดเด็ดเนี่ยกูเผยวิโรตัดเด็ดเด็ดสุดเด็ดดีโรตัดดวงมีอยู่เลยมั่วกูที่ตัดดวงกูตุ้มยากูตุ้มมาเทนี่ยามีเปลี่ยนมาตุ้มมาบาลานน่ะมาไม่ใช่กูตัดตุ้มยากูดูข้าบีเด็ดเด็ดลันน่ะไม่ใช่เด็ดที่ตัดดวงกูมาดูข้องส่งตัวเดียนยาเลยโอ้มีกูข้องส่งเดียนไรบาล่ะเส้นสายจีมีกูเอา โอ้กู้ดัดเด้เพ่ดัดเด้ดาลีโรตุลุกดัดตีดาเมียกุ้ยก้องส่งเตียนไล่เนี่ยมีกุ้ยก้ายดัดตีดาเวอ๋อตุ้มยากุลก้ายดัดเด้ทายเมียจิ้มก้ายดัดเด้กู้ดัดเด้นิสัดดัดเด้ตัดดวงกูก้องส่งบุรีเมเนยุงกูก้องส่งเตียนไล่เด้ที่ตัดดวงนี้
Tabin, Palo di Yongo Gonson Dinja, Yum, di Yumeha Pin, Tumiago, Duka, Bida de, Duma, Asuero, Juru, Dari Machivi, Machido Leve, a mango, Senjan Tunda de Yambina Shide, That Doka Yong, Dasin Jong, the Tita de Pina Liga, Duma Shinito, Di Pinago, Usa, Bibi, Pina Shide, Bogo, Pied, Dredjo. ဒီယုံမင်းကိုခေါင်းဆောင်တင်လိုက်တယ်လို့ဒီလိုသဘောပေါက်ထားရမယ်ပေါ့။ဒါမှမဟုတ်ခေါင်းဆောင်ခေါင်းဆောင်ဆိုတာဘာကိုတင်ရတာလဲဆိုရင်အတိအလိမ္မာညံပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ခေါင်းဆောင်တင်ရတာတဲ့။အဲ့တော့ခေါင်းဆောင်တင်လိုက်ပြီ။ခေါင်းဆောင်တဲ့တော့ဘုရားလုံးယုံမင်းကကျန်တဲ့တတ္တဝါတွေကိုအဆုံးအမအဝါရပြီးတယ်။ကျန်တဲ့တတ္တဝါတွေကကောင်းကောင်းမွန်ယူဝတည်တည်နဲ့နာခံကြတယ်။
เออปอยนูก้องซองก็แลก้องนี่อติเลมัญญะปัญญาရှိတယ်နောက်လိုက်တွေကလည်းအတိလိမ္မာညာပညာရှိတယ်ဒီလိုအဖွဲ့အစည်းမျိုးကဓမျိုးပေါ့ပါတာရေးအဖွဲ့အစည်းနိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်းလူမျိုးရေးအဖွဲ့အစည်းတွေပေါ့လေဒီအဖွဲ့အစည်းတွေမှာတချို့ကပြကုပြကုပြိဝါရတဲ့ခေါင်းဆောင်ကလည်းအတိလိမ္မာညာပညာမရှိဘူးနောက်လိုက်နောက်ပါတွေကလည်းအတိလိမ္မာညာပညာမရှိဘူးဒီလိုအဖွဲ့အစည်းမျိုးလည်းရှိတယ်။ ตารอภิกขุปริวาระตะโจอภเวสีนี่จ้ะรอข้องส่งขึ้นได้บกว่าอติเลมัญญัญปัญญาရှိတယ်စဉ်းစားတွေးခေါ်တတ်တယ်မေတ္တာတရားกรุณาတရားရှိဒါမဲ့နောက်လိုက်ข้องส่งนี่ก็อติเลมัญญัญปัญญาမရှိเมตตาတရားกรุณาတရားမရှိဘာတရားမှမရှိတဲ့သူတွေဖြစ်နေတာတို့ရတะโจပရိသတ်จ้ะรอภิกขุตาระปริวาระข้องส่งขึ้นได้บกว่าอะอะเยอะชินမရှိဘူးอติเลมัญญัญปัญญาမရှိဘူးโกจินเตียะမကောင်းဘူးဒါမဲ့နောက်လိုက်တွေก็รออติเลมัญရှိတယ်ญัญปัญญาရှိတ
Bino Preta Banamushi Dwamasro, Limu, a Gonzongle, a net Darashi. Now like a net Darashi, the Preta Gardamu, Gonzonga, a net Darashi Vido, now like a net Dara Mashi, the Preta Gardamu, Gonzonga, a net Dara Mashi Vene, now like a net Darashi, the Preta Gardamu, Gonzongle, a net Dara Mashi, now like a net Dara Mashi, the Preta Gardamu, so that you Limu to a Larimo. A ratuda chimare, sure, a poesi de kuma, consong le congare, no le le congare, taro, tara, briwara, chipu, lurebo. A day male, a do, ain't no usia le gong, or ain't no inari, tadamidi, a ima, lobog and badiella congre, so in the ain't do that devo. Lungantana de kumale, a lobe, consong le gong, no le gong, di lungan do that dame, genuine de kuma, muta muma, nangant and nanga marble, consong le gong, no le gong, so in Eddie a poesi, a nangania, do that dame, but I was he, than I was he, mara di lube, consong le gong, no le gong, mulurebo. A gongzong ole mago, no lele mago muso, and I do not bugu, machio, majagan, just see the day. A good old Tima, Tresan Lidia, need a boad or Tresan boave. Through a boad under a silica barami di pila, Tilu barami pila, tadawari, kudu gomudi, lula balian, eh? Nabuma pibarola, Lubuma dopibar, Badu Tresan, it dopin ijarale. ดาเลเส้นซาเสียผิดเส้นซาเสียဆိုရင်မြတ်ဘာကြောင့်လဲဆိုပုံညိုဒီအလောင်းတော်တွေဟာပါရမီဖြစ်ခဲ့တဲ့ဘဝတွေမှာသူတို့ဟာအရိယာဘဝဆိုတာတစ်ခုမှမရှိဘူးပုဒုဇဉ်ဘဝနဲ့ပဲဖြစ်ခဲ့တာဒီလိုသဘောပေါက်ထားရအရိယာမဖြစ်သေးဘူးပုဒုဇဉ်ဆိုတာကဘုန်းကြီးတို့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေပြုပါတယ်ဆိုတော့လည်းပဲနှလုံးသွင်းလေးမှာဝအစွဲလေးတွေဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဟော ဘုရားတကားကြီးကြီးကျောင်းတကားကြီးကြီးချုပ်ရှိကြတယ်အဲညာတကားကြီးဖြစ်ကြတယ်အတရေသူကြွေတွေဖြစ်ကြတယ်ဆိုရင်မဲ့လို့ဩဒီကဏိကြရင်တချို့အစွဲလေးတွေကတခါလေးဖြစ်တတ်သေးတာကိုဩအစွဲလေးတွေကအိမ်ကိုဆွဲလန်းသာသမီတွေဆွဲလန်းတဲ့အခါအဲ့သာသမီတွေအကိုဩအိမ်နေရှိတဲ့နေရာမှာသွားပြီးတော့ဩပြိတာဘဝနဲ့ပြည့်ရတာရှိတယ်ဟာသူဒါနတွေပြုခဲ့တာပဲတိလတွေစောက်တည်ခဲ့တာပဲဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ
ဒီကနေ့ဒီတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါတတိတိန်ချော်လို့ရှိရင်တေကာနိမှာနှလုံးသွင်းမှားပြီးတော့အဲ့တရိစံဘဝရောက်တာရှိတဲ့တချို့ငရဲကြတာလည်းရှိတယ်တချို့ပြိတာပြိတာလည်းရှိကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်အရေးကြီးတာနှလုံးသွင်းမှားဖို့အရေးကြီးတယ်အခုကြည့်ဘုရားအလောင်းတော်ကြီးတကယ်ပါရမီရင့်ကျက်နေတဲ့အလောင်းတော်ကြီးတွေတောင်မှဘုဒ္ဓဇင်ဘဝနဲ့နေရတဲ့ဆိုရင်နှလုံးသွင်းမှန်ကန်သေးတဲ
Togri Bona Wari, Yawadi, Narolo, Lumuri, Papio Gomare, Kugo, the Bomba, or Nalongu, Ma on Jusa Yarebo. Nalongu Mangane, a big Mangane, Suragare, Dulu, Mangan Lama Magu, Yoru, a chain she don't my chin don't yamebo. Tamu Tayari, Ato Nijari, Bona Diari, Bwame Jari, Nalongu Manga on Loda. Nalongu Mangane, Sura, sit the go, Bubian like Davi, Kondre go on Bubian Dwara. ตําวะเตยารีอัธุจะได้สิอติติมังกันตัวออกถ้าวันตะมะเมลงนี่แหละจี้ได้อกุณะดงกายกิโรเตยารีณะลงต้วนจ้ะไอ้เตยาณะลงต้วนจ้ะบ่าวณะลงต้วนน่ะโกขันธาโกโกเปลี่ยนจี้นี่ดาเวตริฐาวิจี้เนี่ยบ่าฤด้วยเมอะคาไรนี่ตัวตริมมุมีอกุตริมุมีเดะคาอ๋อยกตบอลีฤดิชีเนี่ยติเสียยกตบอลีเนี่ยติดัดเดนันตบอลเตยารีฤดิติดัดเดเตยาเนี่ยติดัดเดเตยาเนี่ยติเสียเตยาตะเนียเพียงเนาะ ยุคเดียวนั้นเนี่ยเนี่ยภิเนี่ยเปลี่ยนนี่ไม่ดีเมียเนี่ยตะบาวะฤสราวกว่าตริฐาจิบามาติลาเมโกอ๋อติกานิขามาเลยไอ้โลอติเลเนี่ยขันธาลีโหดิโลณะลงต้วนตัวอย่างไม่ก้าวมุล่ะโหลดาสิ้นซายามเมโกธรรมะเอ๊ะณะลงต้วนดับเมอติแลอติแลก้าวเมอณีแลก้าวเมโกเอ้ยตะชั่วอณีรอก้าวเนี่ยณีราอัตถดันจาๆเนี่ยบายอัจฉุยันติเมเนี่ยเมียบายอายาดุฐานันตระดิจีมาบายตรุอณีรอก้าวเนี่ยตะชั่วดาเมอติไม่ก้าวจาวติกานิจรอติไม่ตัดตวาวู เออโอเฮบีญีญูပြီးတော့သေသွားရတယ်နှလုံးသွင်းမှန်ရှာဘူးအရေးကြီးတာကအနေကောင်းမှုပဲအရေးမျိုးအသေးလဲကောင်းမှုအရေးကြီးတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်အသေးမကောင်းလို့ရှိရင်အခုလို့အဆွဲလန်းနေကြောင်းမလို့အဲမကျွတ်လို့တဲ့ပုံပွားတွေလဲရောက်တတ်တာအခုဒီရုံဝင်မြောက်ရဲ့ဖြန်ရဲ့မြေကွေးရဲ့ဆိုတာဒီတတ္တဝါလေးကောင်ကတာမန်တတ္တဝါတွေမဟုတ်ဘူးတကယ်ကျွတ်နှံဝင်မဲ့တတ္တဝါတွေပဲအဲ တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်တကယ်အလောင်းတော်ကြီးတွေဖခင်အလောင်းတော်အရှင်သာရိပုတ္တအလောင်းတော်အရှင်မာမဂ္ဂလံအလောင်းတော်အရှင်အနန္တအလောင်းတော်တွေဒီလိုအတ္တမအတိအထွတ်တိတ်ရောက်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေအခုတိဋ္ဌာန်ဘုရားတွေရောက်သွားရတယ်ဆိုတာဘာကြောင့်လဲသူတို့ကျင်လည်ခဲ့တာပုရုဇဉ်ဘုရားနဲ့ကျင်လည်ခဲ့တော့အမြဲတမ်းနှလုံးသွင်းမမှန်ကန်သေးဘူးလို့ဒါကိုသဘောပေါက်ထားရတယ်ကုသိုလ်
ကျန်တဲ့လုံးသွင်းလေးတွေကောင်းတဲ့ဝါဒနာလေးတွေလည်းဘဝတန္တရာအဆက်ဆက်လိုက်သွားတတ်တယ်မကောင်းတဲ့ဝါဒနာလေးတွေလည်းဘဝတန္တရာအဆက်ဆက်လိုက်တတ်တယ်ဒါသဘောပေါက်ရမယ်ပေါ့လူတွေမှလည်းကြည့်ပေါ့တယောက်နဲ့တယောက်လူတော့လူပဲဒါပေမဲ့တယောက်ကကျန်တဲ့နဲ့တယောက်ကသိမ်မွေ့ဟာတယောက်ကမယိမ့်နဲ့တယောက်ကယဉ်ကြည့်တယ်ဒါမျိုးတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့ဘာကွာခဲ့လဲဝါဒနာစိတ်တွေကမ
got a baloch in it, huh? Sibulo man, they got a baloch in it, oh, Sibu, what an abari. Now you got a up, your me bam, and some metal, what an ari maduni ya. Hey, look, where yam would it is she at? Now did that one leg only a boatan that says I got Wadana Lidia Balai. Pawadanari Balanes or a paramedi pigate and dojon, kudo diari, my tomo, middle lagate, and dojon, say that they got yinji middle lagate, Kongle Wadana Lidi, Badware, Balare. Tamil Yogi Rolena, Gulu, Tadanane, Jung Duin, a Chinkajima, Balua Male, eh, the Boare Mabiri, Boadan, says a Jenlea Umezuin, Kunago, Kongle Diari Baon Yuduabo, Kongle Diari Baon Yuduabo Sura, eh, Kuma, a good Bissoba, Boajima, Kayagan Gong, Wazigan Gong, Monogan Gong, Nida Dwame, say that he sent Yadre, Saint Yang, Luda Dwame, Suin, the Diwatana Lidia, Badwali Mebo. Tamil did that the one legon while I drew. Pomadandra says I got beauty and lager and the young Kongle, Wadana Lidia, Barney, a true Gonsi Lidi, Muini Jare. Plomian Kongle, did that the one legon, you tell a jar. Tabawa, I mean, Made, that the worried Oma. Kongle, Wadana Lidia, Barbie, true Gondia Lidi, Dakan Lidia, Akong Ladder, or Tenny Jare. Pondin Jar. Hey, I don't throw a change in Gilemes, the Kaliana made Dalego, a Pondin Gong, Rubio Mabo. Hey, that Yiji de Logama. A good young girl, the day out and Nilo Maya. Pongjin and Nini Jara. Pongjin Loga in and negated the young Kuma, a pong then gong with Yiji. The two are Bengu Daka, Gongman Gondo Leve, or a pong then Magondo Piazidwara Yashide. The two Bengu and Magongman Magondo, a pong then a gong at Dwejong, gong at the lady Kusabi Lima in Jidwara Leshidego. Tayang point of Mingala, they are those that she bade and Mazu, Meso Miajin, Gromeka, Adi, when I sat Bala Nan Lumaiku, Mopongu, Patamazo Hodwai. Now, Dudian in a bandit dan in Sadi Wanare.
Pinyashi Durogonego, Pondimbo, Lilu Nyom Yadware. Palanam Biso Bandandra, Napia, Jojong, Sogong Madi, Dati, Yugo, Live. Dusrai Donenda, Mulio, Bio Badi, Lumaitigo, Ya Adi, Wanasa, Agenta Kanamia, Dagua Machine, Mapompo, Nia, Jendi, Utama, Mialazo, Dom, Mingalam, Mingalave. Lumaidia, Mabong, Yemi, Mingalade, Ned Takana Lido, Mabone, Adam, Mingalashi. Penyashi to the Gonya Bondi Nima Mingalashi. Tapani Dana, Biso Bandandra, Napia, Ju John, Sogong Dimi, Pinyashi, Nugu, Yadi Unasa, A Jen Bombo, Miwe, Sika Yajendi, Utama, Mialla, Zodo, Mingala, eh, Pongyamaga, Drogong, Pinyashi, Babongyamaga, Lumai. Listen, Lumaiga, Balo Bogu Mule, Pinyashi, Balo Bogule, Lumaisura. Mwirega dasi kani lai da mo bau. Mwirega lumai yelu o nengano suyagane buwadase yikabbi lai ru bjela da mo bu. Tua binyashi lio buwadase yikabbi ru bjela da le mo bu. Di lumai lulai maa sura ka. Di amyantu ngā tamo da ne masai mu. Ko mai me zire de deyari shi mai me dua maa be. Lai maa da de deyari shi lai maa dua maa be. O kaya gan ne bada bi apie mage ne lau di lau ni de subhato tama tan ni de pia ni de ko ni de huwa ni de a tu miya iya lo nyuk tu miya tam miya shau pia si ni de palo lo dua lu gong kolo ya lu mai be palo me omien jo jan ni de palo me yadu tanandra ri ji ni de palo me si de osa ri si ni di lo magong ne lau di lau ni da lu mai be dama tamo ga ro miya na ma lai vi gong yin gong ni magong yin magong da me song pia ya ma Hello, and no gallem, Magonari, Bionide, Lena, Biro, Adam, we say so, Biro, needed gender needed so in. Kunda is a guy, Bioso needed so in that. My made it, Diari, do not luna gaining with that Lumaido, Sumpea, Mavi. See, Denga let Dumiago, Tapu, Piabolo, Gianide, Nesabolo, Gianide, Dumia Bessidi, Matea, you will of Gianide, so in. But a look, Dabido, Lule Malo, Pinazido, Sumpeo, Yam, let that Lumaibe. Do I do longa and Nina, Omin Joja, the Blue Bessin, eh? Do I Yarushi that do a brew at Nadamibe, Bewaya, Nadamibe, Blue Bioni, Bioni? Kayagan was Sigam, Manogam, Macon Lucian, or that Lumailo, Betamayara. I do Bogum, you pong the Yama Bobu. Time a longa at the Kali Piedwara, or Edma, a shame was she the solution to Koyagan, Konyang, Magonini, Wasigan, Konyang, Magonini, Manogan, Konyang, Magonini, I do Bogum, you go, or Dilo Bogun, a pong the Yara, Gonshi, so you look at it, you pong in the devil. ไตยเมเลกุบัวอมัคคัจจะยะบ่ยะดรไอ้โลปกุเมตั้วป้องหินเนาะกูแลมาตัดเดตบอปอกทายามเด้อเดี๋ยวปกุเมป้องเนี่ยกุบัวอมัคคัจจะไม่ยะดีวุโดนาแลทายามเด้อบ่ถ้าเอ้ไอ้โลโลกมาตัตติยากุสัตตะเด้อบ่โหดีหลุไม้กูไม่ป้องตินหยาบุสุดาตักกูกูไรงะหลุไม้ไม่ผิดบ่แลยีจีเด้กูไรงะไอ้กายกันวสิกันมโนกันไม่ก้องหินกูไรเนี่ยหลุไม้ผิดตั้วมาบ่ เอออเปญก็ไม่ได้อ้วนก็ไม่ได้นะမျိုးไม่แม้ได้ปู่กูกูก็ตั้วป้องเห็นดาหลุไม้กูป้องตีนเลยขอจ้ะเอ้กูณะลงตากูอ้วนตันตันมาแล้วไม่แม้ได้เตยฤษีนี่เองเลยเว้ยเอ้กูตัวแล้วดาอมัคคัญจะไม่ရှိหูดาตบอปอกทายะมั้ยไอ้อ้วนหลุไม้กูโจ๊กเสียกองเลยอเปญหลุไม้กูอเปญไม่นี่ดากูไม่ช่องลูกยาดิอ้วนหลุไม้กูอ้วนน่ะมาผิดนี่เองเอ้อะเตยเอาแท้แล้วไม่นี่ดาเว้ยซู้ต้วนตัดตาเว้ย ကိုအတွင်းတဏ္ဏမှာတော်သာဒီအကြီးနေဆိုတော့တတ်ခြင်းနဲ့ပြတ်ခြင်းနဲ့ချိန်နှက်ခြင်းနဲ့ခိုးခြင်းနဲ့ဟွက်ခြင်းနဲ့ဒီလိုစိတ်တွေတခါဖြစ်နေတတ်တယ်ဒါအတွင်းမှာရှိနေတဲ့မိတ်မဲတဲ့တရားတွေအဲဒီတရားအတွင်းမှာရှိနေတဲ့လူမိုက်ကိုကိုယ်နှိမ့်တတ်ရမယ်အဲအဲလိုပဲပညာရှိသူတို့ကောင်ပေါင်းတဲ့နေဆိုတဲ့နေရာမှာပညာရှိသူတို့ကောင်ဆိုတာကာယကံကောင်းတယ်ဝစီကံကောင်းတယ်မနောကံကောင
Was he gonna go on it? Was he gonna go to brother? A juicy day, Zagari, Bion, Gonjo Chanda, Yazi, Dede, Zagari, Bion, Dumia, Se Chanda, Go Chanda, Pissy, Met. He was the Gamuri, Yosu name, so in that was he gonna go on it? Monoga, Leve, Meda, Dea, Grumna, Yashi, Gonga, Lungani, Lopolo, Chansi, Dredoni, Da, Tibogua, Kayagan, was he gonna monoga, Gonga, Dredon, Tapinyashi, Lulima. Tuma ascendant she and she machine, did a bogum muted up in Yashi Luri Mabe. Go gown out good thing, go a good genesia, and Tama Chanaraba. A goma ashamed what she needed, Kayagan was Sigam Monogam, Magamusoy, but one thing I go attend Jimmy and Gido Lebe, a Pimanji attend Jimmy and Gido Le, did a bogu, ascended on Machana Babu. Goma Magone the Yashi needed a good year to young Kuba, a man can jam a shoe, eight bogu, Machana, good about Hyam.
Tao Chanda Jin, go a twenty Nanga sack only yami. I live a pinyashi bonus or Kayagan, Wesigan, Monogan, Gonabu, go a bonnet, Lusudo Levy. The guest in the dog, go a Miena Boyama, go Nalong Darema, Pinyashini, would ye giddy. Go a dwemma lame mari, would ye giddy. A pinga lame mari, Lucia, Bamutago, go a dwemma lame mani, a gongzum ball. Go drink any midday, a gruna, the adi, lak ain't honey. Count that lovely low polo, Dana Moody, Dila Moody, Bowana Moody, Bilo Polo, or Diana and you need that polo, Dilu Nemes and Dilo Bugwa, that Binya Shiduro Compiani Devo. A low bookum, your people, Yejida. Now, a dwemma, Lumago, Shanginesra, a Binga Lumai Shanginadago, go a dwem than Naga, my married Diario, Machio, Shangin, Shangin Dabo Luri. Go a dwem than my married Diario, Patobo Lurevo. Pinyashi to the gongo, bonus, Surenyama, like Lami, Pinyashi to the gongo, like Shani, Yada, Dago. Go a drink the long dama, Daga Sinjere, Mumia de Ali, and Lima de Ali, Shini, Lure, Dawuna, let Tayame. A Tamago to Aguya Yame, go. Look at Bongin again, Lumia, to your Bongin at Bongin the Yale. Bongin is Raga, Bongin Mamia and Daddy Agusa Duare. I look Bongin and Yama, point to three Tata media. Gone luna, Magona lu, doa boy. Magona lua, gone a bugu, bagheri. The gone lua, Magona bugu, baba, doara, dart romia, do ya. Magona lua, gone lu, doa boy in biobari. Adajo. Eddie Abiman, Magona, Magona, Suradago, go a twin than a Magomuga, bo yiji. The goose at the devil. Oh, boy, no, ye, the Kaleja Lushin, Pawanjing or Gibido. Pawanjin a ko ye sia ru le pyo lo ya de pawanjin ko ji bi lu ye set ya a myu myu pyaung le twa ja de da paung tin mu ri bo ho a ko ji bo a ko so lo shin ho tacho yauk shin de ji ja de bo yauk shin sat ka li de ji bi lo ai the ma min te yauk saung ne ya wat sa tha de a wat sa de ji bi ko wa le lite wo la de ho la ku sat twa da tat taba wa li ku sat da ko le lite bi lo da ka lite wo sa la de a tu a ba a yang wo nga le ba a yang wo me tu a ba lo tu a zapin poun san ga ba lo nyet de nga ru le ba lo tha lai me so le lo li ku sat twa da shi Point no, said on the Kuma, she daddy, be old me. Said on the Kuma Tama Minjibo Tama Sure Minjima, Duma, Mingalam Yen the Kongshi Mingalam Yensra, Tama Mien in Madu. Alone Yen the Bizon, Yo Yen Saint Chomo Labba, Kuara and Bizon, Shimian Goring, I don't do them, Mimbo, Mingalam Yen. I Mingalam Yen, Namegado, Point of Pandaware. ပန္နဝဆိုတဲ့မင်္ဂလာမြင့်ရှိအဲ့ဒီမင်္ဂလာမြင့်ကိုမြင့်တိန်ဆိုတာရှိတယ်မြင့်တိန်မြင့်ဆရာနဲ့ထားတယ်ကြံကြံနန္ဒမြင့်နေမကောင်းရင်ပြုစုဖို့မြင့်ကိုထိန်သိမ်းဖို့ထားတယ်ထင်ကြောင့်ဖို့ထားတယ်ဒီတော့အကြောင်းအားလေဆိုတာပထမမင်္ဂလာဒီမင်္ဂလာမြင့်ကိုထိန်တဲ့မြင့်တိန်မြင့်ဆရာဟာအဲ့အလုတ်အနာယူသွားတဲ့အခါနောက်တစ်ယောက်ကိုခန့်လိုက်တဲ့မင်းကြီးကနေခန့်လိုက်တော့အဲ့ဒ
ไอ้ดีมีนเลยเว้ยลันตัวเองทอเนี่ยทอเนี่ยพี่ตัวเลยแต่กูสั่นตัวเราบ่ ไอ้ดีมีนเลยเว้ยลันตัวเองทอเนี่ยทอเนี่ยพี่ตัวเลยแต่กูสั่นตัวเราบ่ไอ้ทำให้ว่าลูเรียนมาบ่ได้สั่นเองมาเลยสิเดทอเนี่ยพี่ตัวเลยไอ้ทำเอาไอ้ลูกพี่ตัวเราไม่มุดานี่อ่ะแต่เนี่ยจ้ะเราไม่ได้อยู่ตั้งแต่เนี่ยแต่ไม่ได้ยี่ปีอ่ะแต่ไม่ได้ยี่เมื่อกลางเมื่อกลางชีวิตทอเนี่ยทอเนี่ยพี่นี่บาร์เลยไอ้ทำเบียงอ่ะนี่เมื่อเสียสิยารีโคโรนาเว้ยไม่รู้งั้นเมื่อกูติดใจชีวิตมาหน้าบ่าวนี่เนี่
ဘာအနာယောဂမှာမရှိဘာဖြစ်နေမှမသိဘူးဒီမြင်ရလဲဆိုတော့အေးမင်းတို့အတုံးမကြပါဘူးဆိုပညာရှိအမတ်ကြီးကိုခေါ်တော့အဲ့တော့ဘုရားလောင်းကပညာရှိအမတ်ကြီးဖြစ်နေတာပေါ့ပညာရှိအမတ်ကြီးခေါ်ပြီးကဲဒီမြင်ကတော့ဒီလိုပဲဘာယောဂမှာလဲစမ်းတယ်လို့မတွေ့ဘူးပြောတယ်ဒါပေမဲ့ထုံးနေထုံးနေနေတော့အနေနေဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဘုရားလောင်းကတည်းကစစ်စစ်ကြည့်လိုက်တယ်ဘာယောဂမှာမတွေ့ဘူးငကို
ဆုံးနှံကြီးတော့တနေ့ကြတော့မြင်းတိန်ကိုကြည့်လိုက်တော့မြင်းတိန်ကရှေ့ရနေမြင်းကိုဆွဲတော့ထွန်းနေထွန်းနေတော့အော်အဲ့မှာတဲလွန်စားရသွားပြီအတင်းမင်းရကြီးဖျားတဲ့မြင်းတိန်တယောက်အဲ့ဒါပြောင်းမြင်ခံလိုက်ရင်ကောင်းမယ်လို့ဆိုရင်မကြခင်ကောင်းသွားပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါမြင်းတိန်မြင်းဆရာတယောက်ပြောင်းလိုက်တယ်ပေါ့ပြောင်းမြင်ခံလိုက်တော့အော်မြင်းတိန်မြင်းဆရာကအေးဟိုပထမမြင်းအချီခွင်း
ကျောင်းလဲမူလေးတွေပေါ့ဒီနေ့လောကကြီးမှာလဲတအားဖြင့်ကုသတာရှိတယ်တခါလေးကိုကငကိုတော့ကောင်းတာပဲဟိုအဆက်တန်းနဲ့လူတွေနားရောက်ရရင်သူ့လိုပဲကိုလည်းလိုက်ဆဲတယ်လားဟာစီဝါရီတမစီဝါရီအမြင်ကျဲတဲ့လူနာကိုပေါင်းမြင်ကိုလည်းစီဝါရီတွေလောက်တတ်လားဟောဒါမျိုးလေးပေါ့ဘုရားရှင်ကတော့မြတ်လက်တကကြီးပေါ့အရှင်သာရိပုတ္တကိုရောမြတ်ရဲ့ထံပါမှာဆိုရင်ဩပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲ့မှာ
ตุสัญญาสัญญานิสัยญาณิสัยญาบาตัดเดลุตะบาวะริหาเอ้ไอ้ละเปกปัญญาရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမိွယ်စိတ်ကြရတော့ပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ပေါင်းသင်းမိရင်လည်းကိုယ်ကပညာရှိသွားတယ်ဗောတော့ပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ယူပေါင်းဖို့အရေးကြီးတယ်ဗောအေးပညာရှိဆိုတာဘာလဲမှန်ကန်တော့အတိမှန်ကန်တော့အတိညာပေးတတ်တယ်ကိုယ်တိုင်းကမှန်ကန်တော့အတိညာရပြီသူများကိုလည်းမှန်ကန်တော့အတိ
ဟိုဘောဇာဆိုတဲ့မင်းကြီးအဲ့ဒီမင်းကြီးကအခါတပတ်မှာပေါ့လေသူကသူ့ဥယျာဉ်တဲ့ကိုသွားနည်းနည်းပြင်းပြင်းရှိတဲ့နဲ့ဥယျာဉ်တဲ့သွားအောင်မယ်သွားလိုက်တဲ့အခါသူ့ဝန်းနန်းတော်ထဲမှာရှိတဲ့အပြူတော်နှစ်ယောက်ကတခါတည်းအပန်းမင်းတပင်းအောက်မှာတီတူတီတူပြောနေကြတယ်စကားပြောနေတယ်ဒီမင်းကြီးကအေးဒီအပြူတော်နှစ်ယောက်ဘာရီမန်းလာပြောနေပါလေငါသွားနားထောင်အောင်မယ်မယောင်မလဲနဲ့သွားတော့မင်းကြီ
Maribo, Luma Labi, the Shemia, Danwari, E. Luma, the Chalula, Nga Bella, and Nga Ubebiora Pili made it. And Nino Nga, Luma Lubio, Amalata, say Damuro Malahu, Dame Dupinashi, Mabida, and Yodom. I go, Senzan, Nga Balu, Luma Lubiora, eh? Senzala, you. At a Duaraza, in a Mamibu, two Tuami, Messing, two Maladika, Jadome. Eh? Nga, ma'am. Not the game, Milo, Nama, two injures him, Dajamu, Lumilu, Bura, Chili, me. Eh, two Dutch in a Boguara, Kue, Luachago, Kudi, Dayarevo. Now, Kulu, Achagoji, not Balu, Lumilu, eh, not one me, Nilu, not Balu, Lumilu, Bione, so in a Tirula Miru, Macau, Nati Kajam, Shemiga. I don't know, not Balu, Lumilu, Mires, Rangavi, and Blue Lua, Bamale, Nimus on a Senzara. The Nijara do I, eh, the Senzai and Senzai in a Pietuala. Ah. Hobby, I yaw on Sonsam as we own. A Kalan Kalan dua, Nanorema, Nilagan, Lobiso, and Shiminga, pray that song, no song jama dua, Yawishi, Razabin, what that time. A dinner dua, a soy dua, Razabin, or Upiana dua, tiny light. Dua a yen zone yaw day. To enjoy your noddle, Mumadia, now my yawla. Yawla, a magidia yawla, Bemania, Razabin, one, eh, Lumagila, behead. Now the yawla, young. Now, when you deal like, eh, Lumagi labiam, he, Siduji lale, Lumagi labiam, he, Shemia, deluva bionida. I don't know who Abiokanada, Mumma de Sidina, Badidiga, Wunjidiga, or Narugo, Lumagilu bionivi. To Chowda was Shemian Gurandi to Bionet, Naruma, Abishili me, but Abiman do mean in Lambu, Shemia Shima, Kono Mupo, Dali warning. I don't know, saying I'm a Kali Dana, so that Pinashi Magia Layo, Lalela, Biamania, Kali Dada, now so much of that. Alone so me, my dua, or be a media, a carin brother, eh, Lumaji, Labiam, he, your lido. I don't Kali Dadaga, to Binya, she the book, to Binya don't. At the Menia Yvia, Payan Jonom Yogo, Bajon Lumaido, at the Shemenia Yad, Lumajan Yadale. Payan Jonom, my mela on. Oh, Toto de Day, Tamina Yad, Lunayo Bure, Chicago, Tommy Chong and Namatown, the Bau, the Balu Lumaido, you are a lady. Oh, did you be all like that? Shaming at the Bob Oh, not Lumai Lubiores, Raddy, but you're near Bures, through his gang, I'll do a chow not on the Bura Chili made. A Pietraduare, oh, Pinya don't let that be a body. Go Lumai Lubaj on Biore, oh, Tumyanga, Madizian, as I got two Bures, Guadua, Alamidi, do not tell me.
အဲ့ဒါကြောင့်မလူမိုက်တို့ပြောပါလားသူတဘောပေါက်ပါတယ်ဗောညာရှိအေးဒါအရင်ကြီးတာဘာလဲဆိုတော့မှန်ကန်တော့အဋ္ဌညာလေးတွေဒီလိုရအောင်လုပ်တတ်ရတယ်ဒီလိုမှန်ကန်တော့ကိုယ်မှာမှန်ကန်တော့အဋ္ဌညာလေးတွေရှိနေပြီသူများကိုလည်းမှန်ကန်တော့အဖြေလေးတွေပေးတတ်မယ်ဆိုရင်ဒါတော့အဲလူတွေမှာပညာရှိတို့ဒီလိုခေါ်ရတယ်ဗော အေးဒါမှမလူမိုက်ကိုမပေါင်းသင့်တဲ့ဆိုတာအပြင်အပြင်အပြင်မိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မပေါင်းရသလိုအတွင်းတဏ္ဍာန်မှာလည်းမိုက်မဲတဲ့တရားတွေကင်းဆီအောင်ကိုယ်ကျင့်သုံးထားရမယ်ဗောပညာရှိသူတို့ကောင်းကိုပေါင်းသင့်ဆိုတာအပြင်မှာရှိတဲ့သူတို့ကောင်းတွေကိုပေါင်းသင့်ရသလိုကိုယ်အတွင်းတဏ္ဍာန်မှာလည်းသူတို့ကောင်းတရားလေးတွေကိုင်းနေရမယ်ဗောအေးအဓမ္မတာလည်းကို့မှာအဲတကယ်ကို့ဘဝကအစင်တန်း
Yongji. Palu de Nijale, through Chanda Jare, Palu Chanyanda Nijale. The Bawa Abian Made Tatawa, or through Bubian Tara, through Adwendanama de Gay, Lima de Yari Shinida. Adwendanama, Lima de Yari Shinia de Yau, Sita Lidia, Yinji, through a change in that day Nijare. Pia Longa Gonsone, eh? Mana Buddha lay out with the Dru Adidi Asasha Twaja, the Sejago. Yanagan Pianyau Lavi, Solution, Makema. Chanya Miawe Miguya, Payalong Yumentama, Dwabiro, Asoma Owada, Nagan Yare, Kazala Jadega, Payalong Yume, E. Dudurino, Adega Ganjama, Nulo, Hadris and Wajong Nijada, Tangajindo, Adel Mindu de Kongo, Monijano, Tumaye, Dongyari, Sabugini, Duma Piasi Janet, the Chanta, the Wari, Mahinze, Janet, Kongo, Monijad, you are so mari. Look, so ma lady be. The Kali Ludoma, Lumasoma, Ludoma, who have Piazile Bala, who are Kole Bala, who are Lele Bala, Lumagona, they shout, I don't know. She. Oh, Piala, there is some Pibi and Pito Leve. Janet, do no lady go so much as a Kali, a gong like that, gong and the lady with so much, no biare go. Gongs on Gale gong, no lady Gale gong ego. I do a nizzy and Lolo, so much we don't like it. I do the Kudon name, Maroli, a Kani Ubevoli, a Sashani, Biala, Mua Chokani. Pialong Yuming at Chomotani, Janet Tandawa Dongong Ale Laja, Kayam Yaw Yamigui Laja, Pialong a Gong and Moji Lado. Hatanga Jino, Lang Wing don't draw Bini, Napianga so you know, Labini Guari. Labini so in Logama, Turugonia, Ubu Drini, Saudi that day. Turugoni, Ubu Soundani. Losing Napanga and Dule Ubu Songa Yangua Ubu Nema, Ubu Song made it. Tatri Sanga Biora, no? Kari Ludoma, the Kari Uboni, Uboma Somi, Miyashi Uboni, Uboma, the Chongama, the Ladama, Logonari, Miyashi, the Didi. Dinema Ajabu Biovare, three some Pippin Pito Leve, Drugon de Ali, Kainida Biovare. Tule Ubo Songja Dugua Ubo Soda, the Languare, I'm a Dilan the Kudan Lemma, be the Vuguare. Dile Patiti than that Dina Mapla Drane. Kuma, the Ladi, Sinje Biro, the Ladi, Shibido. A dilashi de bago, Ludan Beganyade soy, Eddie Ludanaga, Bobi Juji Maregua. Tamo do Napanga giant, Ubo song in Magavene, Luzia Danya, Lesia Vido, Luja Onzo, Ludana le Bujame. To a dear time, Janet Dadawa Dunga on a Taukan Yare, through Gonzong as Gao Taukan Yat. Palo Taukan Jale, who are let Gone, Gonzong, I let Gone as Gadi Bionide. Did not like nobody at the Nalona, Gone, the Alidia, Gain at Dwajamulu, or Gomu, Mianuda, Domu, Gomu, Mianu, Gong, Joey, Gongju, Kunai, DC, man. Kukurayale, Gong, through Gong, to get a Tatan Yauchen at Dua, Kukurayale, Gong at the Yaku, Mianu Yare, Kukurayale, Gong, Josa Yare. Eh. Adama Kuma, Conjuri, Time, Lutabo Bauta, Kuran, Conjugo, the Gay, Lulabi, Kong, Jusa Makua, Conju Chandari, Yamebo. Who did that? That the one don't go. Oh, Druga, like Najare, Gons on Bure Sago. Erane Dru, a Chomutama, Dwabi, Eja Ibo. Now need Nanda Muda, lay out or Dru Ubo Songjavi. Ubo Songjado, a point of bread got Teme, did that the one don't go, Beponjima, Dwabi, Dila, you let Lutin Teleme. Dilas or a pointy, my Judas, so that a pointy a soda on no chabira, but they get good and sound my yada dilasura. Through saying that a daytime is soundable, eh, dininga, to me at the madam, me only man, eh, to me at down yadi, to me at side yogi name, but Piasim young, out to me at Bessidi, and Piasiva name, you say this soundy laidabo. Eh, my unit load him below on the low name as a cigar, dilu a daytime, Saudi that dilamu. Hello, Saudi be the car, Dilani, Saudi be ma. Payalonga, Soma Tara, go, Dodi, Tiladi, Mogua,
Lucia dance yali, yaw and shabby, Lujam, eh, did you build her the cigar, she needle? Eh, did that worry, Paloja lesro, Lucia dance ya, trusha ya. But a madam Piangani, trusha later. Eh, throw Eddie Toan, a bureau, Tadua, Kalana number, Miji Kushita, a Megana doa Megana doare a cajaro. ปฐมาตะนี่ตรงว่าตังงาเตเตี่ยวกางาดิไล่ช่ากုံปิดไล่ได้คาเจอกะจิ้นนี่ยะกะจิ้นคนละกองเปลี่ยนมาอยู่มั้ยส่วนกะจิ้นคนละกองจูลีเนี่ยตีทาตีทาไอ้มาเต้ตองกองมาหมึกดาอบอกะ นี่ษาลีบอนี่ดาวก็ไก่ซွဲไล่ได้อาการมันกระจิ้นคนละกองบ้าล่ะแต่ว่ากระจิ้นคนละกองตีนี่บีอศีลซวยเนาะตูเบอยู่มั้ยแล้วตีนี่บีถ้าตุ่ยไล่ได้อาการอ่ะหันจะบีกระจิ้นคนละกองตุ่ยแล้วส่วนดิกระจิ้นคนละกองก็อหลุดาณะปิ่มเลยทีนี้งาตีลาแล้วสอดดีถ่าเลยเออหลุกันปกโกลายงาหลุยะเมได้แม้งาอยันอยู่โลไม่ผิดเตวูดาริกะเตชาโจเนี่ยตีถ่าดาตุ่ปั่นရှင်ชื่อเลยเม ปัญญ์ရှင်ရှင်ငါမယူဘူးပัญญ์ရှင်ရဲ့နဲ့ကိုသိရတဲ့ယူသွားမယ်ဆိုရင်အဋ္ဌိနာဒါနသိက္ခာဘုတ်ထိကြိုက်သွားမယ်ခိုးမှုဖြစ်သွားမယ်ပေါ့အတုမယ်အဲ့တော့ဒီဖြန်းအဲ့နာမှာအတန်ကုန်ဟစ်អော်လိုက်တယ်ဒီညမှာငကြင်းခုနှစ်កောင်ជုတ်တွေ့တယ်ဗျာပัญญ์ရှင်မြတ်ရှိသလားတုံးញင်တုံးကဟစ်អော်လိုက်ပัญญ์ရှင်မရှိဘူးဆိုမှယူသွားတယ်ဒါဖြန်းအခုလောကမှာတခါလေးကတော့ပัญญ์ရှင်ရှ
taman luri rama macam tu naik. Tapi apa ni tu ah? Oh, perayaan kurma ni ni dekwa alang doi itu cinyur ni ama. Tuh alang do buah ni kat tuh cintung ke lari itu yang cinyur lah. Perayaan macam cinyur ada tu alang do buah kat cintung ni tu buah biru itu cinyur ni. Pada orang itu, poin itu di tanah wari, aku lalu dia lalu jadi aji. Luri emarang orang cuci luri taman itu orang di luar macam naik. Hai dari semua jauh darah mata taman luri itu adalah longkai orang kau ni. Tumiat tak orang kau ni kiri. Acau dia hari ni, tumiat tak orang kau ni ada dua jauh. Terus acau dia hari ni ada berumah tu mami orang kau ni rabo. Di luar macam cai. Acau ni kau nong aji tu acau dia kau ni dah. Ada. ติงเงินคนเอาพยานยูลาเกตุบ้านเนี่ยใกล้สวยไปยูลาวิโรชมอุทัยมาท่าเอ้ยงามมาซาดีบุเอ้ยลูกงามบ่กูเลยลูบีมาซาเมย์เลยปลาลูบีมาซามาซาบีมาลูแม่โมตัวลูบีมาซาเมย์เลยเอ้ยงามซาเลยเอ้ยแม่ปูรางาลูแม่ลูโมอูเลยลูบีมาซาเมย์ฐานะตะคุบยูเรนเนี่ยมาพ่อยนี่ดานะตามีเอ้ยเช่นตะเคียนเนี่ยดูดอัลลูเลย เออลูกเราก็ว่ามัวมีแม่เด็กลูกเราก็ว่าอาจารย์จันทร์เลยเป็นสามัยส่วนใหญ่อาจารย์ตะเคียนเนี่ยดูดอัลลูโลกเลยฐานะทหารยาเลยโอ้กูเลยด่าแม่สาเลยลูกงามบ่กูเลยด่าแม่ลูกด่าดูเลยนะฐานะทหารยาตั้งเงินเนี่ยดูดอัลลูโลกเอาไหมวะเราฐานะด่าจีจงเนี่ยดูดอัลลูกูว่าเราหมัวมีแม่เด็กสาวีรอลูกงามบ่กูเจ้าเนี่ยอาจารย์จันทร์เลยเป็นสามัยส่วนใหญ่ด่าฐานะด่าจีจงเนี่ยดูดอัลลู อาเชนตะเคียนเนี่ยดูดอลูว่าอจูบีอาเชนตะเคียนเนี่ยดูดอกว่ามองมีมันดีไปยากเลยต้องสวยยากเอ๊ะตั้งเงินเนี่ยดูดอลูด้านนู้นดูได้ลูกว่าอจูบีรู้สิ่งตัวตามมาตุ้มยันเนี่ยด้านนู้นเราไปอจูบีได้เจ้าเนี่ยดูดอลูกาโรตัวอจูบีวิสัยพิเศษอุตส่าห์ยามเงียดเอาเลยไปตัวอันยันซารีไปยากได้เลยสรุปอจูดีไปเจ้าเนี่ยดูดอลูอยากไปละที่มาพิจารณาดูสิ่งเดิมนั้นลงตัวในใจก็ ลูกบีมาแบงอาซาเมจานาซาเมลูกงานบ่กูมีอะไรชมบูเทกันเนี่ยดีบิดอชมบูเทมันเนี่ยดูเอ็นี่ดามบ่กูชมบูเทมันเนี่ยตู้ดีลากูเป็นสิ่งยืนนี่เลยเอ้ยงานที่นี่อุบูดีลาสาวดีเกล่ะดีลาตะคุมามาจูมาเป่าเขยมาเป็นสิ่งเก๋อง่ากูเจนดีอะไรสิ่งเจนอะไรสุดดาลีน่ะดูเจนนั่นนี่เลยกูเอ็กกูเจนดีอะไรดูกูเป็นมันด้วยวิธีดูเจนนั่นนี่มาเก่าเนี่ย ถ้ามาดีกูอยากเจนนั่นเสียผิดเด็กกูเจนได้อะไรกูตัวอากูอยากผิดหลายเลยไหมมีมาอบิสุบมาเลยด่าลีเนี่ยฉันด่าเนี่ยอะไรเฮ้ยถ้ามาตัวเราเนี่ยโดนเนี่ยโดนเนี่ยมันดีอ๋อเส้นเยี่ยสั้นเยี่ยเส้นเยี่ยวุ้นเยี่ยเส้นเยี่ยนิจเยี่ยเส้นเยี่ยบาลูพี่อันนี้จ้าอะไรสุดา
Logi ayong kamagong apin of Biosia Machine and Machido, through Mumiat the Kujan Dialidi, Kujan Dialidi, Kuji, or Nakujan Diali, Blau Senya Labi, Gama Mita Swadi, Blau Gong Lade, Karuna Swadi, Blau Gong Lade. Dikanina Swadi, Blau Gong Lade, Nakujan Diali, Blau Mumiat Lade, or a Dalidi, Bibiro, through Bioni Jara, Chinanija, and a lady in a Chandanida. Dilo Chandara, going to a big game or Chandajan, eh? Dichanda Muli, eh? Now what do I do my say, Iare? ဒီချမ်းသာမှုလေးအေးနောက်ဘဝအတွက်လည်းသူ့မှာစိတ်အေးရတယ်ဒီလိုချမ်းသာလေးတွေသူ့မှာရနေကြတယ်ဗောပြန်အစားအစာထွက်ပြီးတော့ဗောပြန်လာပြီးတဲ့အခါကျတော့အော်မြောက်ကလည်းထွက်ရအောင်မယ်ဗောမြောက်ကလည်းဥပုသ်တရင်စောက်တီးပြီးတော့သူကလည်းလူစရာတန်းစရာငါရှာအောင်မယ်ရှာတယ်ရှာတယ်ဆိုတာဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတို့လည်းပဲစဉ်းစားကြည့်ဗောကိုကဒီပတ်ဝန်းကျင်နဲ့နေရတာကိုဒီခန္ဓာကြီးရှင်တော့ဒီခန္ဓာကြ
ဒီစိတ်ကအကုသိုလ်စိတ်နဲ့ရှာနေတာတဲ့အဲ့တော့ဒီတိရိစ္ဆာန်လေးတွေရှာတာကြီးမြောက်ကလည်းထွက်သွားပြန်ပြီရှာမယ်ဘာလို့ကိုရှာမလဲလူကိုရှာမှာအဲ့ဒါနဲ့တွတ်သွားလိုက်တာတော်တယ်သွားလိုက်တော့တရားပင်တပင်ကုန်တတ်သွားတရားဒီကရင်တခိုင်တွေ့တရားဒီကမဲ့နေပြီဟာတော်ပဲဒီတရားဒီမဲ့ကရင်ငါရပြီဒါကတော့တတ်ဖြုတ်တော့တာပဲအေးအလူကံပုဂ္ဂိုလ်လာရင်လူပြီးမှငါစားမယ်တဲ့မြောက်ကလည်းဒီလိ
Saudi Bida Dilali, Bian Senyan, Tomo, Bawana, the Ku, Nalong Dwayne Yam, Dama, the Ubo Sound Esura, the Adebe Shidebo. Ubo de UB Digala, Bjorgian, Topio, Dombiona, Dila, Ubio, Changwan, Abian, Dilani, Abjasibi, the Uboga, Bedwa, Adebe Shimale, Dama, Adebe Shin, a sound of Yijibo. Ubo then Saudi Biro, or Dro Dila, Bian Senyan, Dila, no Dirico, a good Dila, Gubian Senyana. ကြရတော့မြေကွေးရလဲပဲအေးငါလဲပဲလှူစရာတန်းစရာရှာရအောင်မယ်ထွက်ပြီးရှာလိုက်တာဟိုလေတော်တော်ရောက်သွားအချိန်ကအမေကြည့်မယ်ဆိုရင်နွေရာဒီပေါင်နေတဲ့အချိန်ကဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ရှေးတုန်းကဆိုလူတွေကလေသမားတွေကဆိုလို့ရှိရင်မိုးထဲမှာစပါးတွေဘာတွေစိုက်ပြို့ပြီးတော့ဩအခုလောဆောင်းတွင်ရောက်လာပြီဆိုရင်စပါးတွေရိတ်ကြနေကြဖတ်ကြပြီးပြီးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီသူတို့မြို့တဲကိုပြောင်းလာကြ โมจามาตั้วပြီးတော့ကလေထဲမှာအလုံးလုံးကြအဲအလုံးပြီးပြီဆိုရင်မြို့တဲ့ပြန်ပြောင်းလာလေရှိရတယ်အခုလည်းပဲအဲ့ဒီမြေကွေးကသူအသွမ်းရှာလိုက်တာလဲဆောင်တဲ့တဲ့ရဲ့ရောက်သွားတယ်လဲဆောင်တဲ့တဲ့ပထမနေ့တုန်းကအဲ့ဒီလဲဆောင်တဲ့မှာရှိတဲ့လဲသမားတယောက်ကမနေ့အပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကမှသူကမြို့တဲ့ပြောင်းတက်သွားတာအဲ့မှာဘာကြံရင်ခဲ့လဲဆိုတော့နှုတ်တန်းအိုးလေးတဲ့နှုတ်ကြီးကြိုထား
ဒီနုတ်တန်းအိုးလေးမှာလဲကျိုးလေးရလေးစွတ်ထားတာကွင်းလေးနဲ့အစင်းနဲ့ပြင့်နေတော့အေးဒါတွေငါယူသွားရင်ကောင်းမယ်တဲ့ဒါတွေအလှူခံပုဂ္ဂိုလ်ငါလှူမယ်ဒါရင်မဲ့လို့ဒီဟာတွေသတိချာချာကြာကြာနာနာကင်ထားတာအစိမ့်နေပုဂ္ဂိုလ်ဒါပိုင်ရှင်ရှိလိမ့်မယ်သူမြေကိုရလဲအတုံးညင်တုံးကဟစ်အော်တော့တာဒီနမှာကျွန်တော်တွေ့တဲ့ပစ္စည်းတွေပိုင်ရှင်ရှိသလားဗျာစားစရာတွေတွေ့နေတယ်တုံးညင်တုံ
ပါလေတွေပေါ့တချို့ပန်းရှင်ရှိပါလဲနဲ့တခါလေးအလက်တော့တော့သွားတာတွေရှိတယ်တခါလေးသွားရင်လည်းလမ်းမှာဆွဲကြိုးပြတ်သွားတာလေးဒါကြားရတယ်တခါလေးကြဆွဲကြိုးပြတ်သွားတာတို့တချို့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအေးကပိတ်နှိုက်တာတို့ဘာလို့သူပန်းရှင်ရှိနေမှန်းသိတယ်လို့သွားကြအေးတချို့လည်းအဲ့လိုယူရတဲ့နေရာမှာနည်းနည်းပါးပါးယူတာပေါ့မြန်မြန်ဆန်းဆန်းယူတာတွေရှိတယ်ပေါ့အေးတချို့လည်းပဲဩ ဟိုတချို့ကိစ္စတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်စင်းနေနော်စင်းနေအင်းနေလောက်တဲ့နေရာမှာလည်းအော်စင်းနေတော့စစ်လက်ထက်ကဘာလို့ပြမင်းညာလို့ပြင်ပြဿနာရှုပ်တာတွေဒါမျိုးတွေလည်းရှိတတ်တယ်။ပန်းရှင်ရှိရတဲ့ဒါမျိုးတွေကဖြစ်ရတယ်။ဒီတတ္တဝါလေးတွေကြည့်လိုက်မယ်ဆိုဘလောက်ကြီးညိုဖို့ကောင်းတာလဲသူတို့နေတကယ်ပန်းရှင်မရှိတာတော့ပန်းရှင်ရှိလားလို့ဟိတ်အော်ပြီးတော့မေးလိုက်သေးတယ်။ပန်းရှင်ပေါ်မလာဘူ
Then I will be with a Lugan Bogola and Lubima and Asam, and you don't like devil. I don't pay along you, Mingale, Ingale, a sharp we try out me. To young Sunanga, Sinaji, Point of Breda, Sada, Mia Be Sada. To Shannon, Nathan Shada, Mia Be Shada, the Shasha Mamma Shada Bay. A Lugan Bogola and I'm yet the Juini Yam, eh? Oh, to the Noari body line or hold on, Mia Juya. အလူကမကလူလာလို့ရှင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲမြတ်စာမှာမဟုတ်ပဲအဲ့တော့ငါဘယ်လိုလုပ်လူမလဲရုံကစဉ်းစားလာပြီးတော့ငါဒီနေရာမှာငါခေါင်းဆောင်တယ်သူများတွေကအုပ်ဘုံဆောင်မှာလူမတန်းမှာလို့ငါတိုက်တွန်းပြီးတော့ငါလည်းဥပ္ပုလည်းမဆောင်ငါလည်းပဲဟလာလူလူစရာတန်းနေရာမရှိဘူးဆိုရင်ငါမကောင်းဘူးငါခေါင်းဆောင်ကောင်းမပြီးတာဘူးသူကဒီလိုစိတ်လေးဝင်လာအဲ့တော့ငါဘာလုပ်မလဲငါလည်းရှာမယ်တိလာဆောက်ပြီးသူအ
Nandula, eh, Gama, Siri, Sandy, Pioni, Dadina, Shida, Mabu. Since I say, now sooner you want to blow up here, eh, Dika, Alugam, Bogu, Yomla, Messuye, got the Kama, Malubuda, Lume. Not a dust on me, or my Abuina, a bag of Ludan like made so much a charity. A bag goes so made it. Abuina, a bag of Lume. A way come, you don't lume, say Pilla. That sends a point of breath that damn two bulalo, no? Got a dust on me, or not a do that is Ludan like me, Pibulalo. Come a chin leg, I don't know, Pacana Charlita. Hold her. Tila saw the Kuma ha. เออตีละไม่ใช่แต่กองตัดดังไงเยจิแม้ไม่เทมาบุกว่าที่ว่าเลิกเท่าไหร่ก็เฮ้ตีละใช่แต่ไม่ใช่แต่อัตตาถ้าไล่เดชราโกปันนาฏิบาตกันไถ่ตัววิเฮ้คุมาเอ้อพญาลงอดีตอ่ะตุอัตตะโกส่งมิรอหลุมาเด้เยเยตอกไส้ตะจีเออะดาเนี่ยชมพูแท้เปียงเวเนี่ยงาอตุอัตตะดิหลุมาเวงาอัตตะส่งหลุมาเวชมพูแท้มาตะกันนี่ตีละโกสิญญีนี่เด้ไอ้တော့ดิพญาอะล้องดอจีเยโกจินเตยสอนอ่ะตุ่เหมมญัตโตไส้ตะสอนอ่ะเดียวมะโลอ๋อตะจำเมย
Konduko mantana sawi dukamo. Eh, nga. Panukamala yara pulavi. Padumya nga jadu lumale. Dago yen senzare. Ada didi shida bokuria. Miado abili. Kodua akonjan de. Go tiga in nama go so in de. Ada didi duma magende u de jame shinura long me metinia maduma. Ada didi a shini de puduze. Tamulo nga jadu brumia pilchamale. Dago yen jida de chamadi. Loga ujila do. Oh, the chabama maduya. Did that one legong dwari, Chanyam Yawe, Migwe, Yungye, Yaming a Songzani Larebo. Songzani Lare do Suraga, point out that Bagri to an Lalu Mayabu, go Songzama Madion Laya. Down the Jamme Lubia Sen Lara, the Jamme Aduena Malabu, so Bibia Lugambogo to an ally. Eh, so Bibia Lugambogo, point out Pona Oyons, a twinness lag it a war. Down the point of Breda Lugambogo de Lina, three Taji Jow. I read the Jamme Mapini Malado. Hey, a good of Ponaga. The jamming at the Panzimirola. Lion, lion, a piani de chombo nayo. Chidan li bilado, pianga, tragedy. Oh, a shimbo navala, bagay salari. A genobia, sazia, dosiari, machu, emadan seri. Tamusazia, dosia lima, denisa lao yamato, geno santa miro, di do di don emma, deyachin domiro, nijin light abia. Diobiodega, piangari, oh, a den. Then Bona, then Bona and Lanya, Kondo La Jemba Kondo La Jemba, no salad, Sagalia, Leve, Kondo La Jemba. Eh, the Josori, eh, nga, Kaya, get the shatter, and Amulam, Lu Omoto Udua, Kondo La Jemba, Luama Murudua. The Panago, a Sichanda on Bioda, Yola de Bogu. Eh,
Tada me ro idam meza udagata la mubada idam brahmana me adi idam bodwa wane wanda adem bona chenu dine mana ngajin kona kong pandagu pine yatani ding a jin kona kong ya kamya ara di tema posa kensa jedro santa widow di doti down emma ara tayari chinto widow nibia bulaido kuala de jamming o dama bona ma mube ชีวาธิรบยาเปลี่ยนมาอยู่ดอกว่าชื่อตั้วบะยาติโอชินะตัวรอเหมี่ยวนี่เดชมูนายอกตัวอตันจ่ารอเหมี่ยวก็แลอั่วบีจูซูเดบ่เมงคลาชื่อเดสกาลีเสิกชั้นตองเปียวบิ่ดอตุกอัมปะปะกันตะกันตีดันตีติสายามโนรมาอิดันบรมณะเมอัตติอิดันพุทธะวะณีวะตาอะเตนปุณณะจิณุมาติยะติเมกายินตะไคยะอาทาติอะยะนาชื่อเดติยะติเดโกสัตตาบิ่ด ဒီတက်မှာရှိတဲ့မြည်ချိုးချိုးအေးအေးမြည်တွေကိုတောက်ပြီးဒီတကလားဒီတော့ဒီတောင်းထဲမှာတရားကျင့်သုံးနေပေါ့ဗျာတဲ့သူတို့ပြောလိုက်တဲ့စကားလေးတွေကလည်းကျင့်တဲ့ဆရာလေးတွေတိတ်ကောင်သူတို့ကောင်းစကားလေးတွေနှုတ်ဆက်လိုက်တာကတည်းအကောင်းလေးတွေပဲတပတ်သားကိုနားထဲနဝင်ချောင်းနှုတ်ဆက်တယ်တချို့အခုလူတွေရှိတယောက်နဲ့တယောက်တွေ့ရင်အဆဲလေးတွေနဲ့ချိုးနှုတ်ဆက်ကြတာရှိဟေးတန်နေရာမကြအောင်ဟိုမှာဖြ
she dwa ome so we do at the German she not dwa. Get chomo negani Miguya twala. Ah, then bona bagisa. I genoed my lugan basro. Miguya, dota make it da balada ready, but da ababadam, manda dula za duigo da igin za deri waraga. Idam brahmana me ati, idam bodwa wani wada. Genoed in a lesson de negane be. Era. Pandugu opinion, Yara, no doubt, oh, at the go, poking at the coup. A making at the coup, she day. Come here, Arari, Santa Widow, did daughter, Mada, the young Chendoni Bobia, Brito. A Chizu de Maravia, Pianjama, you know, she to Abia the O. Twara Payalong, you mean it, a chombo na yago. She then Jara Payalong, you mean I to like. Wanda like that, really. Wanda like that. Palo Wanda, the Fluadome, to a bad luma. At that, so me luma. At that, so me, Lua, Mamma, Luma, one dani, Gamaluda, Lua, Romezi, one dani, Dare Kaji. What Lura Makali do a one dani? Joe Boino, who all remember my intima, who Lord on a Jawa, or Ludukushi to Pin and Jawa. I ate my yitara, related. A Lucanian Likama, yitara. No? Eh, or. ဟုတ်တော့လေဟုတ်တော့လေသူနေနေလေသူလေအကြောင်းကြီးတို့ရေးတာဖြစ်ရင်ဖြစ်မှာပေါ့လေအဲဒီနေရာမှာဘုရားလောင်းကတော့ဟာအလှကံပုဂ္ဂိုလ်လာတွေ့လာတော့သူဝန်တာပါအဲဝန်တာတော့ပါကိစ္စလဲအတင်ပုံတာဟာကျွန်တော်ဒီမှာစားစရာတောက်စရာတွေရမယ်ဆိုရင်တရားကျင့်သုံးနေခြင်းလို့ဗျာဒီတော့တယ်မှာဆိုတော့ဟာဘာမှမကူနဲ့ကျွန်တော်မလှဘူးတာလှမယ်နတ်တတတတဒီလာအဒီနမောကနာဘိတန်တုလာ အမိနာအဂိနာဘဂမမ္မံဘုဒ္ဓဝန္ဒေဝန္တာအတင်ပုံနာကျွန်ုပ်ပါလေပေရီပြောင်းလေနှံ့လေဆန်လေစီလေဆိုတော့ဘာမှမရှိဘူးဒါပေမဲ့မပူနဲ့ကျွန်ုပ်လှူမယ်ကျွန်ုပ်လေကျွန်ုပ်အသက်ဆုံးပြီးတော့ကျွန်ုပ်ရဲ့အသွေးနဲ့အသားကိုအရှင်ပုံနာကိုကျွန်ုပ်လှူမှာတဲ့ရဲတောက်ပြောလိုက်တာဒါကအရှင်ပုံနာဒီတော်ထဲမှာထင်းနေပေါ်ပါတယ်တဲ့ထင်းနေယူပြီးတော့အဲ့ဒါမိဖို့လိုက်စမ်းပါဘုရားလက
เออแต่ละตัวเส้นซ่าเลยเส้นซ่าพี่รอตัวเอองานมีบ่งเนี่ยคงช้ายามาเลยสอบพี่รองานมีบ่งเนี่ยคงช้าไม่สู้เลยสิงานกูมาชินี่เลยตอนนี้ย้อนไปจะบูรีตัวเวกงเมย์เลยเออตัวมาตีภาษีเนี่ยโอ้ตุ้มยากูมาที่แกอยู่ตัวกองมีฮะแต่นั้นเนี่ยนั่นน่ะมาชีเดพงเนี่ยวันนี้พงทุเรียนเนี่ยตัวเล่นลูบอะไรเล่นลูบีข้าไปเลยจะต้องยิงตรงกัน เอ้ยงามะงากูมากะอมวยดิจาเดมากะนี่ละตะตะวะนี่ถั่วบาซิมีมะลองมีลองมีดอมะเตยบาซิเนี่ยขาถုတ်ล่ะดาเลี้ยเนี่ยบ่อยนูจิญูเสียเวเดี๋ยวซะเองโอ้งารุมานาลุดาเวตรุมาลุออกมาเลยเตยบะเตยบ่ตะชั่วดิโลใส่มิวดิมวยดะดิเอ้ยงารุดาลุออกมาเสร็จแล้วตรุน้ํามะเลยอูล่ะตะชั่วดิโลลุดาเอ้ยงางาเย็นสีกันได้มองน่ะเวตรุมามีเตยบะเตยตะชั่วลุดาดะดาမျိုးดิได้ชื่อดะดาอะกูเราบ่อยนู
ပြာလောင်းညတမ်းမျိုးမွေမွေဘူးဒီလိုစိတ်မျိုးမွေဘူးဒီအကိုကောင်းတာလုပ်ပေမဲ့သူများကိုမတိကအိကဲမခံဘူးတဲ့ကိုကူးတို့ဒါမှမဟုတ်ကူးတို့ကောင်းဖို့ပြုတဲ့နေရာမှာသူများကိုမတိကအိစေနဲ့ဒါလေးအရေးကြီးတချို့လူမဲ့တမ်းမယ်ဟောဘာနဲ့လူမလဲအေးတခြားလူတွေကမရှိတော့အေးအလူကလူတွေဆိုတာမုံမင်းမယ်လေလူမဟေးအချက်သားဟေးလူမဲ့ချက်သားဇေယဝယ်များတော့ဘာလုပ်လဲအိမ်မှာရှိတဲ့မွေးထားတဲ့ချက်ရိုက်တ
Majau, Apune, Mene, Yodwari. No. Eh. But you let Lumadame, huh? Mia, Mia, Mane, or Tame Blotiam, and Matemane, Banyana, Lulay, Messolution, and Dale Babia Duam, a danger Pietuari. And I'm William McCown, the brother say Tiga, we do at a Hamu Pisia. Eh. That you let me go at Yadu Ananet, the brother go nits a Pizibido or Lucamino, you may so in a Daleve. ตะปันตะโกนี่สัตว์ไล่เลยสุริยะกูมามะก้องတော့กูก็ตะปันตะโกถิไก่ตัวดิถ้าหมดดานะปิゅเดตะปันตะโกมะถิไก่สินเนี่ยตีละปิゅตีละสอดเนี่ยตะปันตะโกมะถิไก่สินเนี่ยกูบาวนาบัวเนี่ยละตะปันตะโกมะถิไก่สินเนี่ยบาเป้ก้องน่ะก้องโกก้องเนี่ยอลุเลุได้ลุได้ตุ๊ญะโกมะถิไก่สินเนี่ยอะกูพะยาล้องหญิงโกจีตัวขาทุบไล่ดิสิกก้องสิกเมียลีดิวินนี่ดาปิ๊วะดิสิกลีดิจีญูซียาลีดิอะล้องတော့บัวดิอ่ะดิสิกก้องลีดิป้านี่ดาดาลีดิจีญูโ
Nadadada dila ati namboga nabi dandula. Imina agina baga mama bodwa wane wada. Atembona, jero dimibona conchame. General Debino, Adoe dadi da mida majadwa vision at a jadro sarovia. Sobiro at a mibona conchalida. Well, midi gale, tama mima mobe. The German, the Kuna, Panzenta, and Media, the Conchalito, Mia, Mabu, Imiani, Sandagun, Nanda, Lane, Little Piedone, oh, Aden Bona, Bolule, Di Media, and Mabuala, I don't know about the Jamia, Leno Mayaro, to a Pona, Duane, Chubby, Kongi, Yangani, Bagri, Duane, Biade, Genoa, eh, Tama, Alugan Bogo, Pona Mobabu, Kongema, Sadumade, Downy, and Nabin, Nabigo, Suyani, the Jan, a member. Then we say that they go digging a good la sana ba, Sure Jounda, Chongja Bilai Devo. I don't mind you ming at the garden, eh? Aden the jamming. Then the jamming get the bogot, the Udiago Masutane. The Ananda Sajawala Dema, she at Tadawari, Alunga, Genoa say that go la samba, oh, Geno say that he come on and say that little tondo lame, Matimane. The Junga Bureza, Hades and Abureza. Say that the block gone, a gone lung and a brother be no muscle who's right. You say that lady, Dalidia, Ajazia, Lidia, they gone a war. Eh. But don't you say that the Chimera say that Emma Dangona say that he look in Lari. Oh, but what done that says that they got Pubian Lalo, you the Wobble time. Say that they gone, they gone on Pubian Lagay. Eh. Eh, did you tell me some boy, Jodara, my point, oh, the oh, go at that go, some you don't look at the camera or say Magoo they woo. Eh, oh, you know, Yogi to say Gugula or Monday Uboli. Eh, what? The Kurama di lo say Magura, whom I let we jajago, Paya along Aji, Lubia, eh, Taman Ludi, eh, say good at all materia, how to let we jajai Lubia like that. Did you along the boa they got? Eh, there's some boy out that on my Ludita, Taun Lucian, I got it. Tumian and Maduna, no, come me at the Tayali, she need Dajamulu. Tumian and Madure, a chinny, she get it. You a chin is she get it, Dodjong Mulube, or Payapilare, Loga Dumama, Buduma, Tulu Mayade, a toti yaw, Pigu, Yawdware, or Dow the Wobble Tayan. A chong diariga, Tumian, Madu, a toti yawdware, Dodjong, a chu birigale, a toti yawdabala, Lodilu Nale, Bubiobare. Eh, Taulo Boyo, Adam, ye do, Twizu, Benle, ye bin yen, Moje, me alone, Bama Shung on. A song machine, you be Jizwa, you be Dale, ma, what done songs on Boa, Nanga, Lana, Tamia, Dija, Lunchiswada, Kanazali, Madi, Mibia, the Midago, Ponaro, La Chai, Zane. Adam, ye do, point of Piash and Grom Yaji Ali. Pia people, ye party me, Pigera. Tana, Gudo, Bugera. I eat the Kura, Majileme, so ye. To Miariga, Adari, Lujan, so we do, so we. La Lugano Adari, Lili Lugerari. The Adaria, Posuviro Madawusoin, Digabami, a 2 year Madiva, the day, eh? I love what Lugera, but eh? A bimba bisido Biova Machibori. Adai, you and me do it on Gidere. Tuizu Benle, Tumianega, Duilu, and also you do it in Lara, a duity, Bobby Lunangeda, Galebe,
Mijinga, the Mingaya, Tamura, ye listen them, my shida, Shigama, never did it. I did on Mia did it. Adam, you do Tuzu, Benle, ye bin jenny, Moje, me alone, but my shown on to Miaria, me alone, Lujin, so you may alone pop you to Dangera. Conging my shida, Jerigama, ne did it. I don't mea get it, me alone, look at Bibi. Tuzu Benle, ye bin jenny, Moje, me alone, but my shown on a so machine, Bibi Jizwa, Bibi, and Dalin. Mahwatan Sonson Boan Nongala Naitamia, Dija, Lonchesuada, Canazali, Madi, Mibia, the Midago, Bonaro, La Chaisane. Point of Breda Javuleme. Oh, what under Minisura? I had a wit under Aluko, Jack. Mother Bali Tanga, what under Aluko, Mamma, wait, Tavala, wit under. I would under Minisoloji, a young old Lurave, to Alugambo line, Lulaitavi. Palomia Ludan like this way, Suzuka Bona, La Lucanale, Cojindui, Coyatare, Tomie, Tula Lucane, Canazarido, La Lucane, Cajano. He is a chabido of Lulaida. What Bonaga, John Pinna, don't be Mulu Cordo, La Lucana, Dana Lulaida, Macumuita, Dadamigo. Tari Magadeu, Boamiazarega, Barami, Dubida, Muddy, Davis, or Mibia. The jamming and a bona young saw me at Lucana, the Chalu la Lucama Soro. Adam, the jamming a bona young saw me at Lucana Kama. Ada will a year the chabby or Lulai Dare. Sinagino, Tarina de la Maloe Lau. Time a payalo in Dido Ludangera, that Dana Gudo to Kuria Biodi at the Chari Mabiodi. Eh, how my word dance so long, one now gala, Nayatamia, Dija Lonchesuada. Canazali, Madi, Mibia, the Midago, Bonado, La Chais, and eh. Yet a chabido sick a chigi, none and a good like that, eh? Okay. A chondiaria, Tumiana Madu on Congre, a chudiari, Tumiana Madu on Congera. A good old, oh, the Jamile. Pay along Yomigo, La Sando, Yomia, say that you are Tidua, and Dojan, eh, thing it. Combodia, Caban Loga, Machida, Amyadunga, Dibazi, the re, Saint at daytime beating, and a lambi, Mamma, you, Tinsi, the re, Saint at daytime get a war. That will love, she love my young old loser, Adabo. Labi, my young old lady, or Saint at daytime get. Eh, and I go, boy, you know, the a young yago, Piasin Grom Yagia, Tautimu, zero and jungle like Diana near Dagaji, Canadiana and Nana Dagai, Luwaji. Now, so ne, Conian Mel and Nema, to break her shima, Lure, Luma, Pia, Didia, Hornida, the Gaji, Shirunga, Drugoni, Eddie Lube, Ludana, Budeniama. Pimba, Bissigo, Tudi, Ludanyada, Amaya, Dilu, eh, Coe, Atago, Somido, Aguine, Daro, Ludanga, Jama, Didia, the Gaji, Sovido, Yasavia, made me all, eh, Tessa, Dea, Biala, De, and also Jaro, the Gaia, the Piercing Gramma, they are Hornido, three Kongon and Nahanido, Celia, Chilin, Chima, this are they are Bialide, a boadi, Lidi Pionle, be lagged, the Waidu, a Pionle lagged. Now Piercing Gramiale, Parami, Mabizum, they have Parami, Chin, a Chindum, a Pin, the Waidu, a Pionle, be lagged, a Yagera, Yuna, Canari, be yagged, Yuna, Canari, Una, the Doka, Magene, Canari, Pimu, Biamu, Canari, be yagged around that Doka, this are ye. Doka desa canaji bajong yale, a chong kilitari shinilo, di kilitari shinidi, di cana sure doka desa yaumave, srau horebo. Eh, di dokari ni lushin, kilitari ni on jiame, kilitari ni on chen esra da maga desa da chong diabe, neba yajong jembe, so with this idea did you biage. And what did guy you teach at the yana ni inebe, piashing gramma desa bia, desa di the nado, teacher suicide one na jayene. Did the Gaia Emma thought up and did what I go? Eh, Nya Sendang Ale Mianaro. Indilegal Yinjela thought up a single yaw lagate. Say daddy, Pioluina, the charm of one point of Piaci and Gurum Yaji Piape yaw lagate. Yaw lagate now sooner, Nibban Chandam Yatio, when Sandwag at a brandy bansan, Una di Dokari, a conyo. Pajamle, Pubian lagate usura. Eh, Boamias, what I got, Pubian lagate. ပြန်ပြေဖို့ရတဲ့ဆုတောင်းဝင်နေမဖြစ်သေးဘူးလေစိတ်တက်ကိုပြုတ်ပြန်စိတ်တက်ပြုတ်ရင်ရတယ်စိတ်တက်စဉ်ကြီးွားတော့ကာယကံလေးလဲကောင်းဝစီကံလေးလဲကောင်းအကုန်လုံးကောင်းလာခဲ့တယ်အထုတ်တိတ်ရောက်ကောင်းလာခဲ့တယ်ဟောအရှင်သာရိပုတ္တရာတို့အရှင်မမောက်ကလန်တို့နိဗ္ဗာန်ဝင်ဆံသွားကြတယ်နိဗ္ဗာန်ဝင်ဆံသွားပြီးဦးနာတိဒုက္ခတွေငြိမ်းသွားကြတယ်ဘာလို့ငြိမ်းသွားကြလဲသူတို့လဲဒီလို
เออบัวเมียสวดตันตระได้ก็ปารมีฤทธิ์ผิดลาเกเรสิทธิ์ตะก็สับยินจีอ๋อซุ้มมาลาเกเรโกสิทธิ์ตะโกซุ้มมาลาเกรสิทธิ์ตะเลฤทธิ์สินเจตวามีกายกันนี่แหละสินเจวสีกันนี่แหละสินเจผิดลาเกเรแต่ว่านิพพานวินสันตวาจาเรบ่ยกิรุละนิพพานวินสันเนี่ยบาลุจาไม่ได้โกสิทธิ์ตะฤทธิ์ตะปุเปลี่ยนตวายะมั้ยก้องตระก้องอ๋อก้องตระก้องอ๋อดิโลปุเปลี่ยนตวายะก้องตระก้องสิทธิ์ตะฤทธิ์ปุเปลี่ยนตวายะสิทธิ์ตะก้องลายะกายกันแลก้องล
ကိုယ်ကိုယ်လည်းငိုချမ်းသာလာလိုက်မယ်။အိုဒီလိုနေရတာဒီလိုစိတ်တယ်လေးနဲ့နေရတာတကယ်ချမ်းသာပါလားဆိုတော့ကိုယ့်အကိုယ်တိလာလိုက်မယ်။ကိုယ့်အကိုယ်တိလာတကယ်ချမ်းသာမျက်မှောက်ကိုပြစ်စုံပါမှာလဲချမ်းသာတယ်လို့တန္တရာအတွက်လည်းပဲကိုယ့်အတွက်စိတ်အေးရတယ်ဗော။စိတ်ဓာတ်မစင်ကြရင်တန္တရာအတွက်ကစိတ်မအေးရသေးဘူးဗော။အဲ့ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကစိတ်ဓာတ်စင်ကြောင်ပြုလို့ပြီးတော့
Udo Ananda, Hodi, Edinga, Piansura, Shin Anandabe. Makado Tari Bodor, Edunga, Miagua, Aguro, Ashin Tari Boda, Pilagere. Edungaro, Poino, Miguisura, Garo, Ada Ashim, Agu, Ashima, Mogulam, Pilagere. Parmi Shinni, Parmi Piberi, Adu Tuasunya. Tachinunga, Parmi, Pigger, Upia, Dana Male, Labi, Somido, Nibban, Winsandwajarebo. Nibban went San Dodger, said that he looked you in middle lagging a straight down Dow Bujendaba, down Tiana, Breda, upon Durogon, who leve. Miroda, Tana Buran Buran, Nibban Sudong Dodger, Nibban Nada Pisio Hodu, Lodonia, Idame Bonia, Adwa Kayawan, Hodu, Tila, you be in Sudong Yare, Pauna de Are, Bomia, and Sudong Yare, Sudong when a Mabidi Ben, a good city that is Sanger, then a Sanger, and you look you and Dome, so in Kayaganil, Sanger, Wasiganil, Sanger Vido. A 2 day yaw singe dwame so yin mimiro lola taunta bansin tha de nibban so de chanda mya ji ko ekan ya ba lai me da jaw mulo sait de singe yaw lo chin thong nai ja ba si lo sanda pyu yin taya ro nikong chauk ja so siran daidatu tatam modame hundu tagarawa tabbe bi tatta kalena tamade ho bodatu Yatara came to Borana, Duraza no de Te Wima, Razara Kadu Damina, Adenoa Bazam Bazam Tadamo Bria di Badi Badi Briwida Gore, Tadama Twinko Tadaro Don Yadi Sidaning Adam Yam Yam Shija Kagala Balong Tata do Widanda Wadi Yamadi Badiachi Wishon, Nisa Wundo Titon Doba Bazi Dadi Tabebi, they are my juan coming, although alone only be gone, Tada Luna, Yama, Tadawado di Tamishin Sobeya, Hojam, Yabo, the Ando Night Tagarawa, Hondu, Goguayasi, Egan Pihu, Nene Gaga, Yonjizwa, Pimpinya, see me, Tony Diwe, Chowdi, Duele Moon, and Yabazi Gonda di. They all ludu abound, was in your own joy, Mandon, Jesu, Bona, Bison, Colin, Mona, Mendi, Kalina, Yajin, the Yanyan, Kanai, Kalina, Minya, Yana, Yaya, the Jay, Mielasaya, Nice, the Jay, Mie Gonya, Yanai, the Sang, Aya, the Baga, the Jay, Yajin, the Yanyan, Kanai, Tama, Buddha, do, Aye, Tanswam, you be, you are, Daya, demo, or see, be, pure, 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 you are pure, don't base, daddy. Porana, she, that your account, dog, these are twenty, boy, only, yeah, go, no. Turazano Mahatamara Ido Zadi, Paya Along Shimen Gondo Di, Bazan Dainda Bidu Bolu Bango, Tamina Razdan Seva Minjin de Abian, Adano Bazan Igua Yema Bagua Mimi Dagedo, Rakindu Yata Miba Ayadine Gabian, Bisamale Yaman Ye On Tain the Song Shakon the Gendo, Tatewa to Paya Along Shimen Gondo Du Dalayan. Raza Nalonya yi la yon yi bhyam yam bhi rongdu so mo bhyuda damudi na imen miyati Ima besan mida chi nao nyine na hu bhi rongdu da ilu miyago Ima besan kaya kayen kachin shan chin Mo ya khayim yama surat bhi rongdu da dayen daru ye abo ma
Tamina Razadan Seba Minjin Deabjin. Adanobezan Iwa Yema Bagua Mimi Dageto. Rakadu Meda Gruna Pianchi Gabin Tada so no Biamaso Mogo Sipio Donga Dayada Aung. Pinya won doubt the gong so we song shall chimian nine bazi daddy. Alone less so lay on. A shim ya do, may I? May I the beer or do the toka cut day? Show ye a man. Nibando Lueguzo Yauya Bajin Ajunga Lagang Boda Miaswa Tadana Doji Ashida Bien Tanshin Didan Yamwa Bazijin Ajunga Lagang Miogo Yue Tamada Bien Sayyam Bilayam Dhanna Dila Vaya Vissa Pavanao Swada Kudo Asu Miyakao Mugo Adi Adi Sibu Bhagavai Yane Yaku Pyubyu Dhamya Kudo Kaomu Asu Sujang Toka Kade, Chonye Yaman, Miane Bando, Lueguzwa, Yau Ya Balo Goi, Yaku Miamau, Piso Bambua Nai, Kose Napia, Chama, Chanda Zwapi, Loka Dadana, Aju Napiago, Song Yuan Naya Balugong Yi Yane Yaku Piu Piu Damiya Kudo Kaomu Asu Su Yi Apu Baga Go Taya Nayam Yau Shi La Jia Gong Do Mie A Ma Mie A Naya Do Tadawaru Alagao โกซองนะเอ็งซองนะจองซองนะยวาซองนะมิวซองนะไตซองนะโลกะซองนะตาตนะซองนะตะเจียมิเปมามิชัมมามิปิชิมิโนอะละกาโตซองนะ Tang Zhaune, Yogazu, Bomazu, Agadazu, Mizaim Pazaim, Huzaim Wazaim, Nezaim Bezaim, Nado Alagao, Miba Bubwa, Swimyumyane, Siadamaru Alagao, Asadha Yue, ตงเสดบงจินลิยะกงตตัตตวะอนันตารุอาทัตตุธัมมะยะจายะอังอะมะอะมะอะมะหุเปเวบากงอิสวะเขปิโตตัตตวะโดติอะมะยะ ยุเว Kose Napia Jamma Chanda Wanda Jim Pija Bazi Gondo Mia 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 Shura Muja Bagondo Tadu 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 Hello, Jaja Damiya, Ahmiya, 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 Yura Muja Bagolo, Tadu, Tadu, Tadu.
Hello, Jaya Damia, Amia, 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 Shura Muja Bagolo, Tadu, Tadu, Tadu. Hello, Kusinimia Chama Chana Javasi. Now I'm Yune, Mani Yagwe, Sasha Lante, Daddy Ajay, Yaw, the Mabuza, the Bay, Dudia, the Yabu and I. วันนั้นวันนี้เชียงวันที่ท่าบีวันนั้นเสียรอเชียงตุ้มยาหอยารอมุดอเสียรอมยาลู่รองเว่ยคนนี้ตามตุ้มยามาลู่รังเว่ยสู้สู้เบามาเลี้ยงจะเช่าเต็งเลี้ยงเราง่ายเลี้ยงจะจัดดีดีเนี่ยมีการดูแลตัวอย่างสังเกตุเว่ยเลี้ยงเราลาพี่บาร์เลยอารมณ์เสียรอเชียงตุ้มยา เสียรอจ้าพี่มาเว้ยอ้าวมาไม่เสร็จตัวเสียงเบาหนูเปลี่ยนเลยพี่รอมหาดูมหาดูเว้ยอ๋อมหาดูชิดละมาจู่จู่เด้อมันน่ะเสร็จเลยแต่ช่วยบงดานแล้วมั้งเนาะน่ะช่วยบงดานมหาดูกำลังไม่กูป้าดอลุเชียนมาจู่จู่ช่วยบงดานแล้วพี่บาร์เลยเช่น นาดีอ่ะนันดาเทพนันดาเทพพี่บาร์เอมหาดูเมลุเชียร์เนาะงานจันทร์นี่เสร็จแล้วมาพี่บาร์เอมหาดูการจันทร์เมลบอกนะพี่บาร์เลยใช่ไหมทูซ่าในทูซ่าเนี่ยเขาเสียใจเสร็จแล้วแล้วมหาดูการจันทร์เมลบอกบาร์เลยใช่ดอกควายเด้อ ดอกควายอีเด็ดดอกควายอีอาการเลยไตโก้ตะโกงเอเชียเด็กเด็กเขาดีเอเชียเลยมหาดอกการจำเป็นบ้าบอเลยใช่ที่นี่จะมาเวทขาเร่อารมณ์ทอยู่ตัวไหนมาเลยใช่เสียรอเตดอยาโยชิวาเร่เสียรอ ปียังกิมาเร่ใส่เสียงกิมาเร่กูเสียงกิมาเร่กูใส่หน้าพี่จังมาฉันตาจ้าพี่เสียรอข้างหน้าวงโอตาด้านหน้าวงโอ เลือกกุศลสาวยนัยมาเจเสียรอเตดอยาโยชิบาเจเสียรอปียังกิมาเจใส่เสียงกิมาเจกุศลกิมาเจกุศลนับยา จำมาฉันตาตัวพี่เสียรอข้างหน้าวงโอตาด้านหน้าวงโอเลือกกุศลสาวยนัยมาเจ
Seattle, but do ya, Joshi, Bazi.